Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kwa kunyaretera bunatekire gochakira ime rgongo rwa busi igo ikaiga ime yo mochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira litko olia chuma ensaye mo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso umugusi. Asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira no bugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Oyo n'umuchakano w'umuchakano ime y'Ensoko TV bunagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya y'Ensoko.
Mwanjito morigeria ensoko wakire bya Annonciation mambia boniga gukwarigane bena somoro birio ensoko wakire asoko nyara to gusanga nae twegorio giriago nabige kerengere kyago na butame to gotibenga ikinege taseni geito kyomo gusi asaba gusi togo chamo twanyara to gusanga aya maseyamo mambia bono gukwarigane bena somoro birio ensoko wakire asoko chikunyara to gusanga mangeri tkuria rero mwanjito morigeria ne chinga kinde bayigono kwigena kwanena ndo gusabanga emambe ya bono kwabo kirebya kuyariganirie gucyoikerana engeri yagoritse kuri rero buna butamirite ndemo mu bya nsoko bwakire nta tugucikusanga naye iri tunyato kwemanyia amange Mancho muligeri bya kegimana incheri Innocent Onyango ngo batebinga itongo mwochochi mangana yunaro ntagete tukwana niyenye ncheka mineyo nyakolese li muchanda sore nabagotebanga itongo ndirigiya kolera tolera yaro gosento bwate muchando iga lakini onye kore bya batebanga itongo nogaya rende kwira nilinga itongo nogaya na inchira gatebinga itongo mwochochi aigane nsoko TV umurubili nensoko bwakire anene mono mwanchu muligiri litukolero ndili ya gatano seli ya 5 iki yaelire mirobeli twabegete ko lituko litanganirie ikiti kirimo twatire gotira nabona nya sao to ikiriga iga tukwire nelinga mbiya mono nandane na mono kento kilitogotebinga lituko lya lero lende tobasako bo mworo boka lero likoro ku members day nimaete asichia bisi bagusunga kigoti abantu basoka bagenda imeyega nigero beirie menge na ndibunere ndi month na bakonyoranga chinga gichinde mundu ikirega asinando sokirere kinendo mugusinto manyetenga no muntu bwo kweligeri na nenerende tokoteba ngori gibundi asereta buoye umuchiororekana igorendo mwancho muligereria asenchira bene to kurangiri gocha somurubeli ito bwensoko bwa kiriti taikaisano ne mochia elire maega yechinsa 12 chabono mambia na ndamona stogote binga gendra kwa 9 lero ne chitalikisa tu biyo umanye chitalikira nirenga chitaliki ni sato mwancho muligeri nense ya Kenya onye kurese orobeberu ense ya Kenya ne ba wole gusigore Kenya abana ngoboli balenga gusinkenyere Kenyere onye kuri chinsemo chiri chia Nyamira igori Nyamira Kenya onye kuri chinsemo chia Kisii County igori Kisii County Kenya na bali diaspora lendo mwanchu muligereri twaretireke gusiye abwasore egere tukwane chinsemero ngebere nainye asama tukatana na bere ikinane na mono tukwane ke gusine kiere kera tukwana naye igogego chabakese ngora yawo maene ekera tukwane menu yende nabo tokwego kira kinirende ke gusiye kera gwage kwanire nchira nero gukwanirwa kwanyoranga rende kwanyare kwaba ugoikirigwa amangana gwikira asengora yawo nana mono mwanchu muligirie emambi yabona togotebinga sensemo mutandao tole active kogenda sensemo ya Facebook otokorege ndugorungu gotobwati follow us yani ngarende twarosiri na intu twabeire nga ndubwate ngorikira yaito togotebikabo omu morokyo ito tubwatie to follow karamu to follow asenchira bena nabakonyole link ya iterabo onyara kwaba gogotorora tugukwanese mambi yabona mariyo gyayo yerore nebie niyo bimanye nande nabo tobekera ujumbe yago aseme ya section yeli kurukunga yechi message ya senseme ya Facebook YouTube subscribe kera wa subscribe nabakonyora stream ya iterororo ebekire bwate chibicha chingia chikurukunga HD high definition maite amurabane bari mu inalia nigo bagendete kurubirie bintu burunge chigwaya abachibegete burunge ibyo nabenge bituki yaka yakale ngo akinete karabi chibanda chi agasambiro abarende numwe agasambire chikoni tuarenga bakorobi yake tukachiri twachigozambira bakagetia stokolisi somo polisi bori makabogoli chingo nchialengo chingo ya ndu ariko ligi ali mete chinsana nchialengo ratalibono chinkene ne nchialengo maete gukina bunu mumura yabwa ate challenge rekinande yabwa tomoko gete ebituma byabandi twaliete talito gwesoera rade likalero eko ariko limonto talikora njara gosengochere ya kamire kenene mono sana makalenga abaibi ntu arenge baibi ya mwanjo muligereri ndoche itugoje jumba ndatukoro ngatu alenga baibi tu agasambi ntu tu agatoboire nande liribya gasimikiru season yamo kera twana gukina bagacha gusimika chi season iberenga yani ugosimika umwaka nande gwikanusu mwaka wasimika likale wagasimikire kogika kogorusi umugondo yorara na intu tu etoro twa rogota kuna bokorogota kwajara gwatwale metoliro 10
Kwa kuna inchi nindo gotete. Kwa burukani bagecho muiboli. Kagite mwaka kamo. Kuragu tugategwa ngona ene ubitari gochikurusio bande. Wacho muligereri AUC litwabwate yarenge nyansu nabono ni nyansu ere ni bwate migano yaye. Na ndabono mwanchi mulito gotebinga soa aiga somurubiri bwensoko bwakire. Twagukwaniriye Litalia ni Innocent Onyango nande ngotebinga Diana ne rubwate namba studio gagotebinga kire amanjito mogeria na ncho tambe Diana ndemo no yomitatebire buna ngotei watambenga umurubirire nsoko bwakire chinga kitotenga na bogotuma urwakarawago use ujumbe yago se namba yetu studio 078 marakabere 6 maragatano na trinere iyo moire 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moire onyara kutumira urwakarawaga se namba yetu studio nabo igasesimi yawo gagu noere ase TV yao cheki bago tawati ya sumtana ito Facebook no tribune Nsoko TV kwa YouTube no to live na Nsoko TV na bago kora se county ya Nyamire county ya Kisii na watunyara sinsemo chia cha Pango kwa se county ya Nairobi watunyara sinsemo chia cha Signet cheki to TV nga tutiwa magiga na bago tumanye bago ya kwene kiwa sinsemo chago twatebetenga ni gotugo chaka kurwa nyomba mwago toike kinyoro toikachia visito chiti county tamarago cha serikali twakumanyanga na aliaga agende tukwane kwonga tubasi kutigara magiga korende unaritskoria rero ritskoria ijuma oyo mtawateba lia tano rero ntubwata manga se studio ito ntubwata bageni gusitoro kwanera uburingori bwobongo gusitoro kwanera boigo ekemerikiriye cyayi atuchandire sana twabere toge kwanera twarorera bari mibabere bagweso kisiko gari nayo wanchi tumurigeria ni maitingo onyiko gotore cyayago no bwate amaburi amangeri tskoria rero gochasigeta senge itu Nsoko TV na ntuchunya tugusanga AMSM no mu director tukora sinsemo cya Nyankoba anyare kago toereranga nikirete rigoriye lirikabarigo cyana bayigo ninkitogane igokora buna umugusi eryo erigorire turiya nyari ko bayigoro ntabwo twanyara tokonyeka aseke merikiriye togiye cyaye wanchu muligere buna Diana agotebiri nigo tubugate bisamunye bingi asumurubiri bwensoko bwakire ege pindi getangani go segesamunye getangani mwanchu muligere lini gaige stogo korangeli twagatebisoa ilitonyare kwa batoko genda busyo togosoigia kabire tukomanyi ayagendete gokorekana abwasure aburanyore cyaye itere tugoro tutamanye tirende nganga kiitere tu abasaki baito mbare ngororo nande tukurworo tosoese kigazeti ekitwalire tia SMS igoro gaiga tonyare kwa batoko chikwanera sobwagale ilina li AI akojora libago ikaga igo mwanchu muligere tukurwabu tosoe asense meli entangani yomugeni ito oyoro munyagitari na namono tutete kubuli abantu mbale bakali go utegete giyotenyu bama ujago tameranga umwa tene rondogire togere tumanye ngaki uburwiri bwo bongo kera bwakire ngaki togo deal n'abantu depression igere igore mechande gere emene sana igoro ngwa ruche tugo sasa mulirwa amangane ichibes chito gakituchi tumeka tugatebulende toruo chi hoteli toke ikobera hoteli batebura boro bodurabura yore gwetresa beyo igweta badasi hoteli ngona gotio kare umanyanga nebalingi yago gurusi mubuko lendo mwancho muligereri aigana Nsoko TV murobeli na Nsoko bwakire na namono tigato so mtandao bali mogendrete goto ligereri yase mambi yabono ndoche Jessica Morais watching with you biyamono nguru nyumba Jeria Kerubo out happy preparation day korwa ngumbu man mabarin kingdom goika inka Kisii county kanyimbo na asbagoteba gochia ase ekanisa ya SDA church rechinsemecho na my children Mazdiga McDoctak na Brighton na bana baminto Evelyn Rebecca Douglas asagoteba nindoche gaiga Douglas ya sukara kinende ni Julius Amona Duke na Emily and Gladys na Madam Esther Nyangweso korwa Kianya Kwara na Madam Alice Mose kurwa Getale na Clinton Ondigi we Nsoko TV on behalf of Clinton na Tebire Mbiyamono na Diana Ndemo na Innocent Mbiyamono na inche na Tebire Mbiyamono on behalf of Diana Raiga na inche na Tebire Mbiyamono watangazaji wote wa Nsoko TV na Christine wa Omosolibwege Susu na Tasha Mkiuti na mashabiki wote batwale emambia engia oyu akurukunga Jeria Kirubo Mbiyamono nilishabikiritu nambe yamo barua nerete bari bonse na batebiri mete esokure ito ese pioneer yoborali na abakari getaseni kendera batoku mukwana manifestas bogongo twagachire twachikwana laisi umupire getaseni ekemo tuwa mubuli sogora enereri yo support oteba chiti buchonsi ne chia
Abo bora. Wate yemo. Bugati. Ana jidi bujozi ne jia. Bora bora ne Arsenal kwa kera Chelsea. Dele liye yaho. Mawa de moji coaches de chia. Bora na intu mashabiki daraiga. Aratoro chenga gari na Mbeya Mons. Na inje muna sokora gatabire. Mwesi pijeria umusolbwege susu Rogers Nyaliki Nyabotobe comedian yana abange mure. Nyabotobe comedian yateba Chinkorogonyu pia zilikuwa kwa wingi. Chinkorogonyu no chimanyate. Njishira chini ndiete. Na otetinga tari Chinkorogonyu osene Chinkorogonyi. Rinde lyo. Ekubwate kana sokorwa. Musima etene bwate chisemo ibe. Nyamira na Kisi. Chinkorogonyi. Mbole bwalenge obe. Bono kali kweba. Chirierere bakobokima. Bone chikoliero bokuma chiro chinindiete. Na ndobo ntomboli bwalenge kali tumeti unabokorokwa. Uko bonyorande lakini Chinkorogonyi chiro cho. Nindiete na ichi achite bono tokatogora umanyite. Okay. Rogers Nyaliki agateba ere ali chisemo Amsterdam. Actually Rogers ngoira na tolo soma banta bonds tigatora mention bara jeria kiruba agateba abu soko okorogota gwechi bando count me in Diana na Innocent komo Christopher Tande agateba morning tuned from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama mungina na tata Muranga mother in law Mary Mikae na basani na babisa na mashabiki bonds ndani hadi tamati ababiso bakwanire kwa inyo irie watera ngole na nyora Jenzi ya kubuya barbecue ati uombe adui no what distance ndanga timbu ati ya ekwaya nere twanje tekatera matuka magega ikuru kumungano ngokora yari ngo audition si kanyeba chengo ye togedre kwegera Benjamin Omwana Thomas watching live from Bobasi Bingesa village with my lovely wife Damaklin kwambuka pamoja hadi mwisho mbiyamono na intu togoteba mbiyamono badremeo mumanyi nera nabona ateba ngano bali barua nete na beye Benjamin abateba good morning Innocent Diamond oyo mumanyi na Ziporo ye tiga ibokie aba ochoke machoka nyamwe ya bwera mani nigo nkanyete umugani oyo unyangoba atorosere ngiye kiagera abuna batoitererie chai igone chai narorire naroro Diana ranga sebali na nabo kubatebi no ni video kiri batotomire manjito murigire kingo cha kurwase ujumbe era sense maitu ya WhatsApp atebanga Eriko Soro kurwa Kiumburi tara watching live na my wife Monica kwamboka na abantu ba Kiumbu Bonspi ya riabo sibori oyino Eriko Soro na begoroja Nyaliki atebanga kurwa Amsterdam Netherlands nondi mi Ensoko TV na Kemi Phyllis Hayden Nyaliki Maya Nyaliki Anton Ragogi Kerubo Pande Elvis Opande omongi na Mocheche Ritunda Green omikoyo Junior Richoni Maya Kalame kububa Nyarombe Kaka Junior Chemani Yechi Radio Jones Bundi Amenya Biunganya Mori Mogadishu Sheira Kemto Charles Momanyi Frida Momanyi Jared Keburi negatia banda tumete ujumbe chinge kwira nani basome nabe bateba Ensoko Wakire oyo Lawrence Democracy nsemo chiya chama seno atebanga na live hasomoro Ensoko Wakire ngabayigo aotebanga siramba itu studio Ensoko TV Wakire Jones Ogamba kurwanya Keburoni asante sana aoteba Ensoko morning chendivi na kurwa baba dogo tuko pamoja hadi mwisho Poles anante nilikuomba wimbo but Diana nilikuomba wimbo wa msanii Neno ujaniwekea tugukora usubire kirogotero kona nitikuria Jumapili ningo kubekire mara kabiri kobugie watero kuto sabu batera dae bono vera garo unenje bono goli nifanya ibada goli mwanja alikora kutambe Jumatatu ali no mungane echa gonduseli by the way echa kanyora nge talanta ya nena yetieliri ya wene ile bono lende bache bangu ikurwa iga Diana ngangende gochaka kogenda gotera chinsi chesko kogende performance stage yenene na uri kondo lakini oli na lintara manyabuya Nchengo konye kuri beka ngote usembesiore usen soprano usen alto by the way umungino nakatera buya sana tigalero ndatewe igo ndagotera linde nonye na mate nyumba ndiro konyora ubwate magana andi katero gotero engoro yamanya gosaso abantu bari gifted gotera bona inje bono jerende bono rende byamanyete rero ngo kwanande nere motenga Jessica se mora
Yendo ta Innocent nga yaga ni kubika mo balance ya Mariogi. Jumapili yemo. Chimbarangiri Monterere. Performance mwachu muri yega igada bega koreka daga igatajara ko batokoraga kitogokora asenchira yabe no mwanchu muri yega Nensoko TV muri Nensoko bwakire togendrete gote byandonsi asoberete tutumire ujumbe yago gaiga togendrete ko yesoma na nemono asesimi yabo nabo gonchora kamera yabo oyebekeiga ogende oyetebe yabere landscape yenyenche chisekondi 30 onyara ko bagotume video totebya sobere totebeli italia eningu ngayo kuligirira umurubiri w'ensoko bwakire kuru kera twakorebo igo producer itera sensemo ya kabere studio niyo kobeka sembeo egera abantu bakorore na ikin kiao twarolire iga Dennis Kukupai twarolire uyo kukoraniza musolibwege susu twarolira abanke bagotuma gochaga iga nasenchira yabene tiga ko bisebye ni bintu lakini nende mwatoka murasa aronge buna tokoteba totoka kole chinse amojiri chikore to butantanu goteba chinse amochia nchia nyingani woro lende egera gwatumire gochaga iga na batokonyara kwa batokobeke clip ikya sembeo na elio twanyara kwa batokoranga kitoko genda busi nindo chembo gendete gutuma chi message dalinga twachitigiro mwancho muligereri nigo chire chinyinge mono na nde nigo tubwaterera abageni twabatebi barabange nindo chega iga Justin Gisairo agotebi watching live and direct from diaspora salimia John Kebati na nyinyi wote John Kebati greeted oyoboni garma wawa gosene cha aje takorore bonus ruetaye Jeremy yogatego chikati ngoma yosene rayuete ajire Honorable Victor Mondo Miyenda gataka loud and clear from Klimani tuko pamoja hadi tamati Anthony Ragori Rispawaro umoigwa bw'abakinami Rogers Nyariki Fred Nyandieka Musima Sagata Boniface Mukamba ukurunande Penkiller Salome Onyoni Joshua Mbuya Tirimba Evalini Mugunde Vini Sanganyi Sheila Kemunto Honorable Fred Oseke Mbusurengi ya Jared Nyambega Equini Jared Nyambega mwete numuliki ntumira ntenere ndi siriri nonyolete agateba ngimire mutokora nemiya kera mutatabire batogwanchira na Dominic Marube Victor Sabonsi Magoto ensoko bwakire buya ni Gladys Korwa ololunga naro korwa Keumbu gateba Neriki Osoro Calvin Nyagucha live from United Kingdom loud and clear mbuya mwana yosongo kya UK rende kwa likasini ni twarage kwa na hello good morning Diana niwete producer gateba togendo mutimuko Machito murigiria tyo turenda somo tumoko kego tunyato kwirandikira kumanyari agende tukwanike gukora seminyo beto account chito ne chiabis chito tunyato kwemanya tunyare toko ya renta sinche ya bene konene tyo no mutumoko literende na ndemo mu rubiri nsoko bwakire iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule kiderebe sakogwa eba koboria kajomo ngino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabwa atimanga na gwanchereria mbabwa atimanga na ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo Mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igoto skatonyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida
omwancho omulire bw'ensoko TV igetaseni Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi kolime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchero bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaya kuri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual Machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi Twaichanire kuralio gukwa kwa Edina na Manga Ongaga nigale Mukanemuel Ongaga Oroko numwana unyagusira Peter Ochako Mugeni na Esther Nyabonyi Onyoni mukamumuro unyagusira Ibrahim Oroko Mara na Eunice Nyakerario Oroko nigale ngina Dan Mugeni Ongaga na boigo Sara Ongaga musubati mwabo Dominic Igara James Omoro Dennis Okech abakuru kwa Nyabuto Frank Samuel Tom Daniel nyagusira Olfa Judy Jemima nyagusira Rose egati yabande nigale kamati ya Mary Jacqueline Christine Jessica abakuru kwa Nyabuke Rebecca Martha Jane Florence egati yabande mukamumuro mwabo nyagusira Joshua Chacha Oboke Nyabuto Monali Honorable James Ouro Oroko John Origa Marube Ongare egati abande ngina moke Jefta Sagini Oyeyo Sosi Mosoti Ontuga Kerongo Meshak egati abande umuberoye nigora rusi wenkendu ya Kisii level 6 ritukuli alamisi kitariki 2 cy'umutinyi 10 bw'umwaka oyo gabukira 2025 nakwenigwa ijuma kitariki 3 cy'umutinyi oyo 10 umwaka oyo iga asekenyero kya Nyansakya Nyamonge sublocation Bokeira Ward Nyamira County Ensoko TV nigo twatumire amagombo kucyase amate abairi n'abasani banyagusira nugalite printer photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyorech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoreria ligurito nelyokokera nigotokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Ayetata suka, ayebaba suka, ayigase itosuka. Ouro Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouro Superstores aso muchobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Ouro Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouro omayene Ouro Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimie namba 01111615
00. Kose tome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Asomo Kenya Oru Superstores yonyole vintebe. Binyegetane gutamero chinga. Mwanchito Marigeriane chiga chito cyo kumanyari agende tukwene kiwemensi ya Kenya county ya Kisini county ya Nyamira na mangi tubate ko rentunya toko ya chuta senchi ya bene etunyare togosuka mutasi toko chakane kiama kia UPA kia chakire korobiria emirobiri go chikwene kia bunango chakire kwene kia ingango chakire gwaka chikura sobo chori oboke buganiri ko korekana omutienyi obocha omutienyi November gusomutienyi we kominemo ase korwa chi county ase batebire buna mbe aligane tibeno chikwene kia bunango chabakore ko ira amabaga alia ase ababwatani babo barabe bagutoka ase batebire boigo mbali neganga yoko chikomusira Dr. Fred Matiangi kwene kia bunango chari go chabuno muri bensi ya Kenya mwaka bashiri bubere emerongebere ne 5 nebere asatebire buna mbachikwene kia buna nachokora oborumi obokurumi mense ya Kenya mwanchito muliria tukaturategera tichinkwana chabete chigokwana aguri tukurigoro aga mu Nairobi. Ekiama kia UPA kiararirie abarwaniriria baguchia kurwanirira ebirugo ao bya gisiasa asobochori obokeburi mutwe. Lero igatwacha mne party ya UPA korusha certificate ya nomination gochia baribacha kogombea chipa election in Kenya. Otwa abantu 16 we were the highest. Oto attract abantu nonse onyina ase UDA tari konyora monto. Igo asa party yotore motwe. Nande mno mausi. Oikatwenzi tobe amo. Gukwana asa magacha manene yekiamekyo imeyo mucho Nairobi. No murai bwe kiamekyo oyuboigo oromugabana bwe county ya Nyamira omoske Amos Nyaribo ase aenekire abarwaniriri ba UPA nigo bari abakongu goika bachikoba ababui egati yebirogo bigochikurwanirirwa nekerogie constituency ya Banisa ekerogogie constituency ya Kasepul nabo igo negati yebinde binge certificate na ndentu wate candidate abakongu baro senator mna korbaringe senator nero koru Garissa abachumbe mbaro koru Mandera abachumbe mbaro Kasipori kabondo mochumbe naro na Ugunja mochumbe naro na abandi naba MCA ao azekanye ngima abarai abubaikirana asomo yegoyo bokwena na certificate nigo baroko boria gochasa abantu bonsi goswa ase kiama kia UPA ikina kiama getabwati gwancherere konde gwensi erikwena kia Fred Matiangi na chikoira oborai bwense asobochori bo mwaka bwechiri bubere 25 nebere ya kwamba chama chetu cha UPA ndio chama cha kwanza ambacho kilisema Mheshimiwa Matiangi anatosha kuwa rais. Tunavyoendelea amekuwa akitafuta urafiki. Ameenda kule kwa Jubilee, ulimwona akiwa kule PNU na ataendelea kutafuta vyama vingine. Kati ya mwezi mmoja mtaona kwamba tutakuwa na ushirikiano wa karibu sana na hivi vyama. We support Dr. Fred Matiang'i as our candidate and will work towards working with other parties to form government in 2027. The state machineries will not elect. The person who elect is a community whose their voice and their hope has been ejected here in Nairobi. Those people are ready to express their will. They have to express their democratic will and send their vote representative into a parliament. Lakini bwana njengo bolia ba usibu twensi to chamo ase umbrella yeme ku UPA. Under unifying factor yemo ya Fred Okengo Matiang'i. Ngo reporter ya Ensoko TV kurwa asomo cho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Mwanchumulili togotigana noroboti rwa Linet Nyambuhe nechi siasa gose siasa
ya UPA unabaenanire chiticket guchiase abarwaniriri ao litukuri goro ntwaroche nigo baenanete chiticket Diana liurende bachikotema kurigie birogo chinsemo chi ao imihense ya Kenya ane mona se chinsemo chiri chia gusini go tugutigara nande togosoa ase county ya Nyamira asabalimi bechi factory gose korwa zone 10 mate gusinji bagire zone zone ya 10 bechi factory echichire chia Gyanchole na Kebirigo amona Sanganyi besokiri na kusaba aba director bechi factory echo kurangilia sobwango umusangiririkano eli banyalko babago kwanira ekikeirera konyora chibonasi ase ligolirinse nigekorerekana bali miaba baganetie asobwango mono batwara umusangiririkano na gukwana n'aba director babo eli bemanye nkikeirera chibonasi chikosoka ase ligolirinse tigatwigwe musaki wito Steven Bunde bunekiranete ase egekare kyakemo asabali miaba bali gukwanira ayu wana gakitora chera basacha mugondo gaki bani ndo gaki twachandekire gaki tokonye ekere oriberera rigenderete gotira igoro yokoria we pona se oke asorongorwa gusi niga baremi korwa chi factory cha Sonten cha Yanchore Kebirigo na Sanganyi beso kirina kwera tene ninga nere byaba director batware gikaro kyabene na baremi iriyo kweranga na seki banyorete pona sianse ali murara ti entweru bamondo nche biro byana na redire gaganja wantene na sense mayabangina na ndo onkumeti ase pona siaje te round ye gasingi 13 wana bangina otokumetiga ndoira bane sukuru January bana mba ku sukuru gako singi 13 bokene njiri to gwakana omunyakondo toko mwaka na 10 wana echiso chikotika bana echi oboya wana kene nke bana otochieta asara abangina mana buna tore gapta okora na mogonto rikobeka yanga torikobeka yanga pia maene wana gaika mago to chibesechi wana ngaitogo chigaki ekiagara etwatabeti kutoka usiringi 45 bonus lakini bana twairu siringi 13 siringi 13 ekero kurigereria ntoroche na naba director bakwe baya kanete gekogera wande chimechi yabo emechi yego kubwanwe oruto eba koragera buya smart gotetani chironi tokumeti na kikato gukora gwakana and to sabe chinde to irira bane school into the directors baitu tumanye la enumeration yabo kibe sito kuba irenga as by their meetings ba kunyora tumanye the scope asibako bakora baika inki bakugenda bakora Mombasa ntutari kumanye gente kimono Mombasa inki bakya ku Mombasa bakora bana abantu babo pachiwencho yaliro chikomura ende beno jabata baano libaoni yechai lakini the real sense into bwata abantu bakotono yechai Mombasa bako kuno auctioneers bagukwana ekero kiege ikarona bararia niga baremi abo igo batebirenga ere buya ba director baiga barinkoriwe chinibo chiabo nabo igo barinkoriwo komenya kwaberi kwene kinga chibesa bakutumeka ne chibesa chiabo na tari chibesa chiabare uiso kwa nemi chiabo they have build homes since kubwa bwata lidoko bachora they have bought beautiful cars kubwa bwata lidoko bachora igo it means abantu abana butoko and yet ntu atebeti ko na airport bago airport ye yamuga gwa kono shiringi kiribu 15 na ichi arenge na ndo choyo ku directors fee ya iri with 10 after 4 months bono after 3 months bono ngai chi korwa ichi na chi yokora ayororo kana so lichi aka mariye chana kitaka meo yaito wane kala mogo to yaro chenga itoko ira abana siko bakobera January gaki tokonye none president yasona nya mangana yo tokonye amwa irete changa motokonye wana mwato iri roche pi ngesa karti gaire cha ngabari mitokonye ke wana wapi wana twachiro roche pi chairman Nyandieka ntutotete kokotebika nayo mo chairman Ogyanchole chibesa cheito chemete kwabwate chibesa cheito cha dividends kwaegwa chibesa cheito chibori mokwaonia tomentera ase bonus otoretere chibesa chitokonyera abana onye tari boigo ogendenka orakorwa audit okorwa audit inyengiya kabisa naende nene ototebi ngaikwite chibesa chetu nigo kobomo basabire omonyamira nene mono muremi wesoke kere barache korari omugiro bwango iga nakoteba ngamba chigosieka chi factory chonsi goika bamagani abo aikiraniwe ntutware goteba iga anye mbali go chigotomenta chibesa chike saringi 35 go chiguru gochakira Jumatatu no mogomo gochakira Jumatatu na maandamano ali binte ebyo onye nturi ko ende bwango onye sekati ujo bwango ngujaka tole mosisi mambi secondly ngujaka tole boycotting uyo gotole chai na nto gochaka to usieka chi factory toto in toto kilo muntu agende buoye whether ni farmer whether no yugo sie chai whether na ba directors bagende kilo muntu jinsobo na mpanye we want these directors we record them home
ikiagera mbara to serve anywhere. Stephen Nyariki Mbonde, Nsoko TV, Nyamira. Diana, korora chai ndibwate mang'ana nabona twateba maguri ya garetiro mu chando. Egento kero kinarorire kira abalimi obatebire bikinsemo cia sang'anyi gende kebiri gabu. Egente kia no musangirekano. Tali bali kuogerese bara. Bagatebono kira bakorangirwa umusangirekano bakwanire nganiye igirabe biya sana. Ngakyo mugago minagoteba igore chai yere. Tata, for the first time moment antetinga ndo chini ntogora for the first time. Igotana no muririre mintu kaligere tigari tatere nagechiri factory itegere Nyansiongo nere yanyorti 12 no ni ntu Nyansiongo tokoira nakwanete no mugaka no mungina na itiritare ekwera naruche kero chabato bagechiri ado chage korete nganende gabu na bekororeka nga nilio rocho kubukira kinenda senchira yabene ngagirete nga aba director abekera bakonyora libaga mbaire senki ekwera chinsemo chia gusi HIU etali gokoribia ose ligolirense tokagenda ose Diana nindo chega iga kiama kia Green Movement Party kia moire etigiti gose kia moire libaga oyo kabero mona chiwe bina seke kambere kenene David Maraga gochikorigyo borai bwense asana ne mono batebire gusatebire nigabwate ebirengero libiya byokora ense ya Kenya na umanyire mechando yense ya Kenya sikiria gateba nga ere kerarengo umunachi bina bwike kambere kenene nigaroche gabwate libaga lingeli umurai bwense na ne mono biria nyarita ko bagagwikirania asense moye bigambero aho na okwana china chichia renge kuru bose buri gucia saba Kenya ngira chikoba egente kenege ko mwalibaga kora ense ya Kenya tiango toigwe enkwana ya David Maraga. The image of this party to another level. We are going to deal squarely with the issue of corruption. That has us and terribly ruined this country. We are going to give the necessary political will to fight it. We believe in teamwork, but we work with people who share our ideologies. Those who share our ideologies, we have two major issues to deal with: constitutionalism and the rule of law. Wancho muligerali no irochen siasa na eronegendete UPA ya reach tikiti Green Movement Party ekekere kia NATO na hasho NATO ekia mekirende na kikia mo embrace gose kia mo boyaniri uyo kabero muna chebi na David Maraga elia chikurigyo borai bwense na erotebire sabali egako yechaka chikura tali monto mokorwa ando tebiri nga watemero biremia ka toigwa ekia kia UPA batebanga Fred Matiang'i nabega ukoro bukurumi na nabwate amayo gucha saba Kenya nero sokire nero tebiri nga mayetegoro UPA mukwani oyo mona tete nga umuske Fred Matiang'i nere no mulisi bwe kanisa atebete nga bagusi bali privileged bakoreta abantu bali clergy barwete se kanisa maigeliye kanisa abantu manyete nyasaye nindo chester monerwa kurwa chinsemo chirichia kia machocho abataba watching live kurwa Nyamira North na Evelyn Ogoti, Andrew Matunda, Dezin Kwamboka, Masi Nyanchama na Gisa Kemuto, Natasha Mkiuti abataba Toto la Kisii, Nancy Ungiri kurwa chinsemo cha Kanyimbo niko ndani umuntu umuya ndigo our tea farmers are suffering sad. Thank you bro. Egani ndoche Freddy Kyogemba bataba good morning bwakire buya Ensoko TV. Good morning to Barnabas Kebaso, Peter Urina, Ngilo Charity, Natasha Mcute, Lea Nyatuka, Eric Osoro. Na egani ndoche Eric Osoro kurwa chinsemo cha Kimbulitaro niko ndani na Freddy Kyogemba. Baite tigada bati umuntu umuya is my friend. Naga kole nyombende. Bona kerangu nguraganiga ngura mbuli ngaitwa mochire igorora ndebia baraze gwatugorete sani yegeteri tukaragira bia bagorete sani
tagerera watu wale ngana era kidende ndatu kataba like jombo boli ungai ne jinsu wakalire taudi ya mutole cha biya baro omodomia gaiga nindoche oyo makoro kunga Eric Nyanga watching live but as a bonus ye chae eroga kiwa oyo kumiri Eric Nyanga watabire ngabwe ese bonus ye charo mangana nama mwana mintoligeria SMS asense me SMS ndo cheaba mintu magasini utuma ujumbe chikashire rangi mwigo mwanchito muri yakotega yenda utuma ujumbe chago hatabanso kwa kiri nchedi binakuru babadogo tuko pamoja hadi tamati Diana nilikuomba wimbo na kaitena isoma kotera kulingo chane ngobekire nabegase aoteba aka kirandi umusulbege susu korwana kurusiti subscribe wikagachiba sito niko ndani nabegase namba ito yes studio asinsemo chiye cha WhatsApp aotebanga good morning karibu ndemo kurasi semo chiye cha maseno oyi my brother ndo chinaga seno utubwatiga igana ndakwa na abantu bari bamaseno nabayigo Solomon nyambigira otebanga watching you live kurasi semo chiye cha Ruiru nabayigo ndocho noga igana tumetebicha kurinde boni gati nikora otebanga Rogers Nyariki kuba kwani abanatebanga ngo ira nande mbasome otebanga Kefason Bosire Mukamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Dukumo Nyoncho omonyenye na Mwatea family igana itambe Bosamaro Nyamira County. Asante sana nabegeri kosoro kwa kemba otebanga watching you live negati abari batumira ujumbe cyane mu chito muri girango otena mako kwenda utuma ujumbe yago ase namba yetu studio tunyara togusanga wasange kerengerero kyago tumetino sent gusirero no cyo bwate kisimi gito isire gukorera ari yo ntete go promise ga bosendie ira mwancho muri girerie kera mu director bwe chae okuruku third year yago chaga igakurwa se chinsemo cya Nyangoba kuigota toli kisimi no ni sana nini murabaremi Diana kera tolete chae ne miaka 3 ya etire igo akobera gaiga kuna kororanga nkikilimo gukwana lakini nende Diana lero lingana limwe muninche mbwate lero dije dibwate bagoteba umurimi umungaini tali gusamba ubukombe bwaye uli ari kuremera keranyo lige saligia igento ntamanye tinga aria keranyo lige salibe naga niri gusamba ubukombe bwaye bagoteba ngo umurimi umungaini tali gusamba ubukombe nonye nekiage kiaye keranyo lige saligia liswali ndiri go selibo ndiri mwancho muligireri keraro lige salita lirironge nkio umurimi uyu arakore baro turi gusamba tugo sambi kiagera ekero kwanyora chinyinge baro tugisambeti asikyo tagisamba no getagite next time ekero kia yasukire nsake omwancho muligireri ya sensemo ya SMS na sensemo ya Facebook na ali YouTube na bago tubekeregerera kiago totebi kero umurimi anyorire lige saligia tabwe neti gusamba ebintu biri ari gutumika gukorera uburimi buna makombe bitonga byaye tabwe neti kubisamba no nekiage tabwe neti gusamba kurende liboli neli kero umurimi anyorire lige salibe nabwe neti gusamba ebintu biri byaye ari kuremera wancho muligiriri nenganene yeli mwamu yeli tukolia lero nanyenye kana gosoa na gusiegera Diana ni maetera teliaye lirende tejale kwa batugo na asenchira yo wikere no igane Nsoko TV mwancho muligiriri murubuli Nsoko bwakire nindoche kira Dennis ya sensemeli ya YouTube na Frank KE na sensemo ya YouTube totaite togenda se chinsemo chiji gazeti na muna twagotebya bageni lero nigo barabange tuguchakira muchando bwibirengera libyo bongo testimony era nimbwate testimony nimbwate oboroli ibole rongo toro oborelwao oboroli mboro sasa okay yatagenda mutumbuka
amangana maya buna botambe inesiro oye amate nabono niwe akabango kunyaretera abuna atekire gochakira ime rugongo rwa Gusii igo ikaiga ime yo mochi o Nairobi egatiye chingongo ao chinse kira gituko oli ichuma ensayemo ya Maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womo Gusii Enyegetaniro botamero chinga kichoboroere kolende tarikire nyegetari erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kisheguro otatiga Kasim's Hospital nigo tubwata abanyegetari bo manyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga nechi machine ichekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole Nkwakatura x-ray, nkugwani tura maiso, amaino, amauga, nomogongo. Ngokonya tura bangina kuibura na kurobeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate chiga gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena kuruncha kati kotera na reke buna kamono nda mateke ndoko kora lakini kugena kuno bugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni na mani kironde gosi maguta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu kora mutu ni tureka mutu yo tekuru kuna come to flani na ndime ya Ensoko TV oboroso womo Gusii abangi na ruteke iriri ato kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Kama tingatara naiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umotu batera mabwari Muligari bwa Ensoko TV oyo no moroberio gwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 cha mogoroba wikenseyemo ya botuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi
amang'ana maya buna botambe inesiro oye amate na bono niwe kwago kunyaretera abuna atekire gochakira ime yargongo rwa gusi igoikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira litiko olia ichuma ensaye mo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womogusi Inyegetani rubutamero chinga kichoboroere korende tarikire nyegetari erabo butamero asogoko bokaliubya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyegetari bomanyi boisaine bakurwalia marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwo chinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo token semo ya magina toligirenetie negite sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Kwanza kabisa ngote babu na bujamane sunu kwenye gena kuruncha kati kotera na reke buna kamononda mateke ndoko kora lakini kugena kuna kukambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuna nambani kironje ko simagusa mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde bimotu ndiko sinyu kora mutu ni tura kamotu yo teko kuna come to flani na onde ime ya Ensoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba ya 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Wancho muligereri bwe Ensoko TV murobeli n'Ensoko bwakire nabono nigo togoso asesemo y'ikigazeti chitaikane 52 na isano na ibiri cha itire chisa 12 cyabono mambi AI squeeze gakoboka mambi sana agutanga na bisiye mirimo ya yendo chenga yachakira kwa mesa kurumomo tebye nga agonyurungo muande warning mapema mbia AI kwani abantu bamintu kosomuntu mintu muligereri bintu ndio muligereri yanko kwania ngambia mone mambia bono iga naende na ukonyolinga kerase bitine biro unabono muroche bino betetema ngocha mapema ba complain kubora ba complain ngocha late wa complain wono chonte bingo kyuta ketenkole nchino muiwe Uyege ngimumwe chumuligereri bwe sangururirie sinde ndo chemora atagete kubekera babocho mbiyogendret watigire wesu osunyolia watigire osunyolia andinti getiriro lakini lende ngonya kupokande ndiko butolete jene eneli abagaka bagote mbembe ngakumukoro mocha nisti gose mbembe yarure mocha neri amasunya eneli kuba kuna osunyolia masunya bono na ya mioro kuna osunyolia kole kunda bono ranga abu ngida the social distance mugambe karake
egere twajara koba toko basenchira yo wikere numonchu muligeri aigane Soko TV nigo tole na Joseph Chweya ndutwa mubaka AI liteli yako na goboli nga kulira ro siweke gambero tochikomo chigwa asuko mwelieta torere andera ro mwangeire linde ndaete Frida bago chalingana lia kamonya lingana lia kemoya babeke liete limasunya amasunya amazunya age umwana mito yego bigeta moyo no bukima bukima babumbu liyo matianga ngotebiga nyasaye no ibugo kumi no korora asale ngarengerereti abanda abana kingo bakora nise ko batayibaragere kabero mutienyi yakwara nabwo atugwese yu banta batari bantu ndachi gotwara akaba tigawe ko mukima goikoragere naenda goikokoreki goikokoregase goikoragere goikokoregase buspat faith kipiego igorekera tulibaga akwa naso mugutano bumuraibwese abanda liete breakfast igoro state house egere tulibaga gate yumuraibwese muraibwese twa wakire mbiyamo naso mwambassador watu metasense ya Tokyo Japan amaene wanyonyi tale chakoleta iginiliria mabira tetali bukimarugirite kwa ndio ya bwato bosio bisi waje murugirite tetachiri gazeti ya The Standard ismakara gatebanga nugwa siorigwa kwa bono elio amariogo yotindia ismakara gateba cocaine highway yani yekare korekana cocaine timatinga kindayiro kese kibusira kindiganda tebe cocaine ekare gwetigwa asegetigia Jomo Kenyatta International Airport kogenda chinse chinde nasba tebanga nigo JKIA bone korokwa a crime scene wose asobo salibo korekana asbakare batebanga nigo eketigia ke JKIA ikimanyekane tebuna ekiyaso kubugoye abantu bagochera basoera nse ya Kenya bono ikarego tebekana umongwana oyomo serieta okurukunga Damata dos Santos kw'imyaka 23 na ndega bwate passport yense ya Britain agaite tasegetie kyo ande swaga tebekana bali bagokora obunyabina kurigereria nonyene ziario maete ke toko bugolia kasironi sia kakanda bamura bagale ko bugolia ebinywebu obe kali ga bagukoira na kare timadi ose jose kwana gucherezia na etete airport tuale kwanda Mombasa batete kungura equerent Colgate bono Colgate na nde kaliaga ki liale ko beliri nene ngwale gweta nali lakini karo monta gweta ne briefcase enene sana bwata maliogo cocaine oisogo tebio mu gusiwa se no yo grande mata yo grande father na bara kumi cocaine keke cocaine ne eliogo liogo tindia wetera onganjere ntumie gosunyoli nini kobeka ase chimiyoro muneke nuse na bogo tongelo asamanyinga ase nini amanyinga nilio getelile dangerous sana kwerende Jomo Kenyatta International Airport ne airport it is an international airport tokageiri oete nonya ne dosi ensinini lakini owe karoro cha weta ne paye ngima engasete ya standard ya gototebinga oyuno monto o konyire gose negento kera korekane gwetera abanyanyimbo kumusira togweta bosaigaro ebakareta bayaga somugano igwatebire ore CPG akanera kini kurwa CPG Tanzania The Standard bagatebo mungwano uyu nigakonye twe n'abanyanyimbo babegete uniform bagose abanyanganga na bali batabegeti uniform balenga se chianga chiaragia
nande gegotebekana ni gasoete asigetie kyo chitariki 13 mutienyu gatano mwaka uyu asegotebekana asoetoro na nigari ndire bwikiranu ekera abuguritie briefcase abuguritie amarioga gayo na umukageru uyu gwe myaka 25 akanyara koba gakogenda ase uyuma nyakatese lieta Damata dos Santos nigare kogenda ase ense ya Bongereza nande nigabwate passport ya Bongereza chitariki 2 mutienyu kianda mutienyu yote teigoro dos Santos akagatwara esabali ende yokogenda guchia ase ense agasoa egeti ense ya Kenya akaira na gocha gaiga karene passport ya Britain na agetira segeti kia JKA na boigo akamanya koba na ande gago book endege ende kumuira ni gochia asense yu ya Bongereza asomuchi o London nigo bateba chitariki 15 nemo nigo abanyanyimbo ba Metropolitan Police batebetie ekiyombegia standard nga nigo bamubwatete dos Santos bateba niga aigete ase NCMU na akbono igani gaikirigo bosi bweke gambere bikorunga Ainsworth Crown Court iyo chitariki 15 nemo asagendete asiekeire gwikira bono iga kaganyete achikogambirwa chitariki 3 cy'umutinyi 12 mwaka uyu mwaka w'ikiri 2025 ngiye korokinga ngakigeti ya Jomo Kenyatta kyabere crime scene nande ngasete ya tabire karoba kuligereri records ya dos Santos litaliri tangani aitete Jomo Kenyatta International Airport obeire kagwe tororo okay lakini rende ene airport erendire kuru detectives kuru abasigari abugwata ba plain clothes ababe uniform negento gekobeka Kenya on spotlight ngalende engaki umuntu yagweta seino kabwata mariogo lakini bona igete London niga unagoika bakamubeka biara Diana gazeti ya The Daily Nation ngiagateba Tugochase gazeti ya The Daily Nation page ya 4 okwanirira igoro ya recruitment ya abanyanyimbo asokomanywa boniga nigo yatineniwa abanyanyimbo bari kuri kwa chiriwe 10 kurende kigambero kyatenenirie kyagaruko kutaigwana nkororo egati ya the National Police na civilian asokomanywa ngabukira boniga nigo batineniwa mu rubiro ganiri go chakirwa ritsko ya juma tere ya moyarenge Monday, Monday, Tuesday. Nari baga niri go chakirwa Wednesday actually. That's first Wednesday, yeah. Nari bari go chaka training kurinde kigambiro gyatenenirie esaguriyo gutaigwana ase tokumanyuwanga ukiraboniga mu rubiri tujukogendera andos nigo treniwe abo choyo gotebinga okuigwana uko gutaigwana uko ninki yakogera batari kuigwana muntu chete kotini Haruni Mwau the former Kilome MP member of parliament naende Haruni Mwau igachira kotini asatete court clarify because yare argument ya Haruni Mwau ne linga chipodi tobwate gaichire ibere tobwate the National Police Service na National Police Service Commission the National Police Service Commission bwate the civilians teli composite na nini na basigari yani commission ya bete form aseno nyani ntutora ile amarara misheito lakini bona kero koligere linaende gendeke payroll linaende yaso ile ma ngoro ndo aligere tia mangana ya payroll the 60 billion payroll ase serikali gwetera parliament njabo libeka wasi payroll ya abanyanyimbo ekyo batarakora patirenda Haruni Mwau genda atabaga nkelinga National Police Service nereko ba classified as a constitution na National Police Service Commission ero tebwati te powers cho wachiri na ndo nyakego cho wachiri the National Police Service Commission era chiri staff y'abantu bari bakora within the commission any argument ya Mwau na tebwati powers yo kuingiria bose gwesoi kolika abasigari
nomuganore ase page ya gatana ase gazeti ya The Standard na gazeti ya The Daily Nation ni page ya kane nabo gwesomera orore ng'aki segie chichire ase kikosi kia National Police Service na kili kia National Police Service Commission ekesi bagotebanga nigo kitabu ati abanyanyimbo ose bali bwata magiri abanyanyimbo na ndese bagoteba abatebe kanisa marieta niga igoyo makuru kunga igaro mokonyi bwa oyoro mochema niko so monyakirogo Juda Komora umukonyi oyo kurunga Koleta Suda no CEO bw'ikyombe kyo kurunga Bita Lele bonsi p na ba member barasege kia National Police Service National Police Service Commission Angeline Yamiton Edwin Cheluget Benjamin Mai na Paris Mudoni bonsi tibabu ati maigelio yobanyanyimbo na egento Aaron Mweu aikira tebirenga tebwenereti olioro muteneri bw'abanyanyimbo Douglas Kanja kaniwa wakora imiroberige ko era abanyanyimbo nigo betenerete nigachiete bosibweke gambero na nigo aitwinde gorukunga conservatory orders chikora atenenia ukuriki kwa abanyanyimba abo na nene mono nomugano monene ole ase gazeti ya The Daily Nation. Nabigo tugocha ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu gukwanirira igoro y'abanyanyimba ba Kenya gukora imirimo y'abasinsemo kya ehiti ritko ligoro asoko manyigwanga ngo bachitorero mutinyu omwako 2024 na wikiraboni ngani ngo bakorete mitinyi 15 kurwa bachagete kwene kebuna nkoreta baruburinde asinsemo kiria nabigo murayibe nsera baga kwandire gore ya asibanyati ba ukora imirimo ya basencha ya bene nandi bijya ase port ya Prince Airport asate betenga barabumba ya nyanti ba wikirania imirobiri yabo kurende ekyombe kiria kya UN Giatebre na machikolenta abanyanyimbo 5550 bachikwene na machikolenta obulendi asienseme icho asitokuma yigwaningo barachikokora obulendi obo osikwene ki gotingoti nyibaro obulendi obo for 12 months asiensemo chiria amagana yokonyora se gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu onyare gukwimanya mange buno abanyanyimbo ba Kenya abanyarite bego bagusiria amagimabo sokuma yigwanga batatu mbanyarite bagusiria amagimabo na ayomo wikira boni gatarambanywa asare no konyora amagana ya gazeti ya The Daily Nation onchumuli gazeti ya The Standard bado ne bwate mukano yundoche page 6 asimuru komenya wateba aba polisi abale Haiti kusaba nyanyimba abale Haiti mbalere kiri koirana end time kurbono gekogera ebali nganda ekwende ya UN ya ku multinational security support mission lakini bono UN ya letire ye kwa gang suppression force GSF na ndeyo eyundo chenga egochigotwara abanyanyimbo 5550 abo bale equipped bia bale funded na ndo baire power cyo gutumia force banya bakumira na ne ebibage byo mugano no lega igase gazeti ya The Standard yokare gotebanga umuyuo emipira yo gwetanga kurwa soburuire bwenyamoreo na agent kliyote bunga HIV kids nigo bya nyariko babiko ikibwa busiweke gambero na koena na roboti rwo muswati yo moyo urenge asitana semitandao kuri socialite asbagoteba nigo abanyanyimbo banyartiko baba korokia ebichanga ki muswati yo nyartiko baga goitwa no musacho yo masilieta John Matara oyu bagoteba oiga moitete chitalikinye umutienyu mutangani mwakolia na umunyanyimbo uro mu constable Alon Joka niga tebetenga nige erumwe yu ya renge kurunga Y32 asichinsemo chia Papino Apartments niga resetenga ki John Matara anyarite ko baga ko gendoro na gokombo nyumbe yu no mweli okurwa ase nyumbe yu kale taweli ya renge na manyinga nige gotebekana umusachu yu asilieta John Matara niga muite tumuswati okurukwa wahu gakiyu SSM ya South B ese muberoyo togete ase nyumbeyu asikiriye otebekananga niga muitete na kanyara ko baga koira mbaka asenya gitali ya mbagadi asanyarte ko baga chikoligia oburwali actually gachiete clinic kende arwali na bwate koranga gosekara ari kumuita batwalete commotion commotion okumusana gosonoli na rangwe defend ari no eswagatebanga nigo musacho yo anyalite ko baga koire gakonyore rifaro na koirwa senya gitali ya mbagadi sekiriye otebekananga niga bwate chingo machintindi
muswati uyu Starlet Wahu ni garenge bwe myaka 24 na nigaite tu ase nyumba ekikimanyikanite buna Airbnb asesemo ya South B omuchi Nairobi gaiga kitalikinye omwaka ulia oeta na umutinyi mutangani mwancho muri ndi mugano yigore ase gazeti ya The Standard. Nabiko tugochaze gazeti ya The Daily Nation. Ntoroche maraga gagwa se page ya 5 no mugo page 7 no ari gagu nabakunywa bicha ya gagu chingaki abutebire buna abakenya abange babire bakamuboli igoro ye kiama aguchi kolgelyo burayi bwense twaranyora na ene ntonya tugosoma mugano yo okole turi tukuri igoro agotebanga naende ni kiama kirika United Green Movement nabego kwaniri gati ya moncho lya uchikolente mense ya Kenya ni kuitira ekiama ikyo asatebire buna nachikwene kiabuno bokurumi nabo igegati ebintu biri muri bense ya Kenya ataraikirania nachikobikirania mangana yo kunyora se page ya 5 na 2 manyare kugwesemia amange mugano norega igase page ya 5 ya gazeti ya The Standard swakale goteba bakenya babiri abo bakurukwa nk'abarwanirira bo bwana bwo mwanya bantu asamalieta oyo makuruku gaiga akuruku nga Bobby Njagi noyo ndakuruku Nicholas oyo selituko ya tichigatatu nigo bagenda wika ense ya Buganda asibanyarwa bagochererwa asikirigitara amanyikana wikira bono iga nigo gatebekana abangwana bose abasawu babiri kurwa sense ya Kenya nigo bale sekyumbe gikuru nga Free Kenya Movement na niko kanya basoira sense ya Buganda eligo chikobwaterana na Robert Changulani uyu manyikanite mobno Bobby Wine sagendete kurwanira uburayi bwense na nigo ari umurwaniriri wo kwamerelia serikali ya Yoweri Kaguta Museveni asikilio tebekananga niga abakenya babiri bakubwatwa talia sense ya Uganda yoka na wanyenense ya Tanzania na nigento kyekorekana asobomo bwa Afrika ya mocha yarorekanire nga no mocha ndogo so mwatekano ororekanire na nigo bono gaiga ndoche umukanso bose umu wakili Steve Mbugua bw'ekyombe kya Law Society of Kenya gatebanga uko wacherero kwa Bakenya abo ase chinsebu na Tanzania Uganda nigagerenda tekoleto muchano chwe but privileges injire to bwata bine country woni ora tai president Ruto Kendigions and life was on in Uganda nonya no gochole katuni ya Museveni nabera kubekage umurwanda choro umurwanda nabera kubeke asabi unabono bangwana amba manyiri dimaiti ndio gikirira akwe limanya ko tebya Ugandan forces baba sibole kurwase baba begete patirende tiaba Kenya tumanyenga boundaries nchiro seitoga freedom tubwate eri yegoro mono Diana togenda kuligirelia ntu tolese Standard ni mate no bwato mugano gorwa gazeti ya The Daily Nation lakini ntate goteba se page ya 5 nigo ekorokia umugano buna uyu kabere mubunge bwensemo ya Rongo Dalmas Otieno ayetwe atinde getuli tukoligoro na kaegwa esikoso gotinde ko kwae saba menye bichinseme icho banyaltuka bagoteba niga koleta magendera mange Dalmas Otieno niga tugutetua sekinyoro gikurugu Kangeso village igikere chinsemo cha Rongo imeye county ya Migori noyo mohwa ababunge bali barenge asekia mageudium echinga gichinde bakaenda mamincha yekiamekyo ananamone keraliri Uhuru Kenyatta irete uburayi bwa 2017 I think 2017 yeah walingo essential chubututu kano kanyaraka gakurworo nande akarorekana gakuru birengere bya Yesu bagoteba ababunge abaikira ntase chinseme cyo ngati yabo Samuel Atandi bo ulego usenga adipo kwome ukuruchinsemo cyakara cyonyo nabo igomo bunge bwa Embakasi stiga Nairobi babu wino nekira ntororo se bagoteba siasa nigo yakorekaneta se abarayi bali bakubwate se serikali ya umurayi wense William Ruto barorekanete ko kosoke chingwane cyabo gochia asibali bakonyara kwa bakwamiriye serikali yeyo takire tumajenga babu wino ngakia ayorete reception ya zejise mechu because ndara ubekire kwa bya wiper nande to kwanira umugana acho yote itote nganangemo ngane manada ite kwana gani page 6 the Standard Gideon Moi werutirase
ekerwanero kia Baringo senatorial city kikerabe November 27 ketochi wakachukura chiri cha by election au chikumirana no mungwano kwa Vincent Kiprono Chimitei ouda oyo ateba nga kogendiko sine pigipigi tinda manyaro ko senko endiale lakini ndo chega abantu bale tepe yumpane ndo bwate days to Kimosop ole independent na Benjamin Chepon bare independent na Gideon Moyo kora kanu na wayamwa getama buta kamote bya turagota so kageti chirorane bono tigango torore November 27 yakora nimanyete nga President Ruto's UDA na tego chigo ikaranza iho ligereria ekeroge kigako kenda igo ne chukura tora chikurigereri mutua ninki kerabe litukelio bitu ini abangwana ababiri aya tego kwana rego yichukure chegera Diana nera mai basore CPG ya gatano ya gazeti ya The Standard bata yabarenga nigo ubututukano bukale asensemo ya Kisa Eastward ejegere asichinsemo chia Kakamega asumurwaniryo yomo uyoetwe etigiti ye kiama kya ODM anyatukabaga koyirania asichinsemo icho kochia ase umunyakirogo bwe county yo kurunga Fernandez Barasa nanduru mugabana bwe county ya Kakamega Isaya Ibrahim Yaya nigatebete goseseli rubelia rorekanire nigatebete nigaira ne ticket yigo chia se kiama gyo DM geko era konyo irwe ticket ye kiama ya Democratic Action Party DAP Kenya ndabaira ni maigas ni asomogano yo Odalma Sotieno asabara ibanyate bagwikirana ororo turochiga Gunsalim David rekera ruguru enkona ya ina tebe tukwatira negatiki ya kiama kiriki obo mobwa judie ni kiama gya ODM asatebiri muno kubwatana kwabona bigo chamo gwe serikali na moskere la Molodinga ninchira ya mubuyo kwene kiama nangu chabare kolenta omulembe mensi ya Kenya na bigo oguchamo kukwe byame bibere no chikwene kiama nabachi kubwatira na kwene kia amoncholilio mensi ya Kenya kunyora mo ganojo azigazeti ya The Daily Nation okwane rigoro ya handshake no guchamo kwebyame bibere no kubwatirana kumura ibensi ya Kenya no moskere la Molodinga onyoro mugano yunyara kuwesomera ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere ase go kuira se page ya gatano no mugo page 6 ase go kwanera igoro ya Jeremiah Kioni nekia makiria gya bomo bwa Jubilee asiba kote banga obomo bwa United Opposition use bari batari kwegerera serikali tubakuragwa na Rigathi Gachagua nabigo Kalonzo Musyoka egatija barayibalia batagite kubeka Jeremiah Kioni skasi batebire bunahera nigo are a project ya serikali nabigo bateba na Jeremiah Kioni reka batebanga Gachagua nero le project ya serikali li project yo murayibense ya Kenya ase bagukwanira igoro ryo gutaikirana asiese muchiria cha NDC batabete bagukirana egotogote gwanga gutekirana kwa barayibari babo mu bwa opposition abarayibari ba opposition asichinse micho neri batatageti okubwaterana kwa Matiang'i ase kiama kirikyabo ya DCP na bigo marala nigagukwanira igoro ryo gutacha ingani go bakanitwe tibakirana somo yugo gikyagara igo barabo bamaite go seba kwegenanga Matiang'i ne project ya serikali no nyarwe somera mangana yase page ya gatano nomo onyare go kwemanya amange chwe page project ya bujire project matenari gereri umugano yo Jeremiah Kioni naende bangere kurutana ngikumote chinsase karokonyo bwaterania no mugano yo ole page 9 The Standard wata Uhuru's return splits Jubilee and the nation abantu mbare bapili vetinga kanga President Uhuru Kenyatta agare statement kanga taliwa sai winde inga elections campaign kanga ikaransete nini akirete lakini naende section ya abantu bande bateba Uhuru no mu Kenya nabwate right yo campaign nabwate right yo wake kura ende nabwate right yo koreki yo gateba asabere to gosuyo go support onde bwenzi igobono tigatwanjira nenga ensiasa ensiasa gendererete akiro baka to kuligereria page ya 8 The Standard still
torasi siasa ne kwandere tabasai ba genzi ne bataite komobilize baga chenye kitanda Halina maeneo kwa gacho. Lakini ba skip voter registration yaso kweli kichukura. Umaite ko change ya Kenya, osoko change ya leaders wikanaende torara bwatia emekakati eliebe kira sesheria. Ngakiri chiko lya Kenya ligoteba. Li chiko lya Kenya nigo ligoteba nga onya mutaite kurusuru to bogambi. Moganye chikura chike. Chikura chigo ika mwakero li mutaite. Egere president rutata ebunaki. Ekwabu kose kwabwa. Okay. Lakini bono ngakimogo chikomorusi ororo ngakimogo chiko change party leadership baga tebanga kero manya taba na inchi ba ikeira baga tebanga baga chenye kitali yabo banye fund bari kabanya kitali bagora mariogo ige minute nga bakorire kwerinde barosire urwase gotagamya gosene nini serikali lakini bono onyo mwarosire mutaite new change ngakiogoja new change yogocha onyo mokwerikie kura kero mwerikirie kura lituko liligo ikabono na limo goteba nyare bengo akolete gas genderera nyare batokolete gas genda igaba saiba chenisi na gotokondera kobata inga go change country ebe gento motakete ikamule bwatie gento kiligari ndocho mo director tata togendo mutimo kumusini ichwe lakini somugano igwatebire musubati yo maseli eta lubino reta bwate myaka 23 ni gagateba ekerengero lyo kwagacha nyagitali eyo nige kororekana bune nchire yamo yokoro kege korukia bu yokoromengana agopinka kilie korupunga uchumi yense ya Kenya bunege ndete kwa bese bagateba nigo bachikwagacha nyagitali yamo ibagateba hosi moja genje uyo nero ramanyumu nuyu atenga kila kitu itakuwa free igolenda abasaiba genzi bataite kuyagajira giskuru cyabo bataite kuyagajira kinyagitali cyabo na nigo bakororekana bagoteba nga okora ibintu bakwekonya boka abanyane nigo chiko bakonya ninyagitali bagateba teligo chikobena na lyoka nigo chikurwa obokoreri go chia 7 na inchi bataligwa kana kibeza tiyango turara mbagenda gusangiria na ande umusangiririkano uyo gore chisemo chia TikTok na igwete diga gateba nga buna akonyore gento igana nage nyorete gagete utumiro koirana ndago sabe innocent tuchakira umugano nimbwate maswali abera tatungobori no bwata maswali abera ngitari njokobori mwancho muri yokobori singobori je naro rusiye kamera ito ogorokunga barbecue Barnabas nesemelia mwinu ntubwate jenzi ondokorunga toldi aigane soko TV muri bene soko bwakira mwancho muri tokwenda mutimo kumusini nyuwete ngomugeni ito nale sensemo ya kabiri ye studio. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe yo kobugibule kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuona korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigerere tigoro yani mbali kobwa mbabwati mangana agwanchereria mbabwati mangana ariyo kobiza gose yo gokenga ni yo komenterania ebago soki kerikero ororo mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri buna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igoto skatanyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obumogusi Eliane Kerubo Frida ebagoteba ngo goseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao segetegia Ensoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta ng'anya sae nigo ndakoretero murobiri korkunga amegerio yebebelia
umurobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera ringana sobwagare nantaria yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumurisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoretere umurubiri bweleso seseni omwancho mulire bw'ensoko TV ngetase Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobini ya Ensoko TV oboroso bomogusi kire chetre chitaike 30 mayega yense moya bono mambia tugendete kurigiria agatebanga tuirane turakwana iguru yaba kegorie kigia Gen-Z kegendete kurigie enibo yokwaga chinya gitari na asbagoteba batigire kogenda kwelikia kuna bakichikura nje nabwate maswali abera atatu nande na boliri Gen-Z mando chenge bangiranire because na boli akero guchikwaga che nyumba kero guchikwaga che nyagitari ye nambe mo guikogoro burimo gente ketanga gente yakabero guikotware plan kero gwatwarire plan yo kwagacha guikaba approved na onya Nairobi ma for instance na city council because government county government of Nairobi guikaba approve that plan but we approve that plan then you get an architecture was an engineer chira registered na sheria Kenya umanya kurwa roba ya contract yo correct yo kwagacha there is no architect or engineer or agache building atabwatie plan era approved geko gero sibiru wana kana na boli cheni si mabao pana pasi na Felix banta biringa na botora atige nto agache building tora ntishe ye ready okay wale babwate obongai chikona Jones lichiko ligokonga mwatabire ngabone mokore ntishe building ngima bale tamariogo bale taba wachumuligirira na magori agendete kubuligwa na chwea aya kubulinga nigobono engikeirire Diana araliarese gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation anditiana ko ira sense media opinion ase gazeti ye page ya 15 kwana igoro ya Gen-Z Gen-Z wote bakana taringa Kenya yoka tuwate baka Bangladesh ase asai bagendete korobekana kwenda basai baje ba Kenya ba Gen-Z twaro denga baboli gwebesoki ebune mtocho yate banga babwate ebibande umita basai mbali batabwati kibande tabwati kibande tabwati kura usina bwati kibande tabwati kura bono batebi kubesoki asubonge banyare bakwerike banyare bakorenta muncholi no nyabatebire ngamba bwati mirobi menge chiskuru mbachibe agachire chinyagatali mbachibe agachire ande batebire nga ebinte yonspi abakuri count bari bakore emirimo nande babakane igobono nga Gen-Z ibataite bono bachina muncholi yabo kuramba liko chigwaka igotari nga Kenya yoka kuramba liko chigwaka nyagitari te bari go chigotegemea bono ngumeti nyagitari ichi no ni chi interview chiri bagokoliwa
ngochiko bakora interview no mtocho ya boridi okay gonga baburi besoke banyare bakubwate ibande nabingo banyare bakubwate kura page ya gatano gatatu ase gazeti ya The Daily Nation bakare batebanga abo busabanane bekyumbe kya kupet yekurunga Kenya Union Post Primary Education nabali bawasu balikebetene chi lecture chi university ngo banyoro gwako kurwa seke gambero banyoro gwako kurwa seke ombikelie kolikia ebi chi union yekurunga Register of Trade Unions asigia chikirenga amaoncholi bakorete yoguchigwaka chikuro mwako gocha tako nyarko ba kagoikiraniwo na uranyole bagatebete mochia mania mentu myaka 5 lakini ndigo bajare ko bagatebunga amaunchulire ibakora tako nyarikana na ekinekio nigo kianyarko bagigo ikubosio asekio bekio na nono nigo bone circular yaso kire kurwa asulio tenete ebyombebyo aselieta an kanake atebirenga all trade unions na ababwatani babo tiwachikonyarko bagotwara amaunchulire yayo no ekerabe yaliganeti go chokora chikura cyo mwaka gwikiri ubere 25 nemo gazeti ya The Standard page 12 umo Rwanda no randoche mangana na arabu umo Rwanda yo ina ng'ombe ego kamwa na ng'ombe ye uranyero cha ng'ombe tali lio osoro bagoteba ebolete ng'ombe ya kamiru sana paka yali ng'ombe ne taxpayers nintu moina national treasury nerego kama ng'ombe yega lakini bono chibasanga yoro chichikoenda goronto akwanire tebuna almost 23 billion ya chiro gwetera chitenda chimbe Nyoro Construction SPI International Vulcan company chirichego ego bono national treasury libagego kama etoereri abanyagitari ereri abarimu mbakole kwerende mba goma bone togo kama twaereria on the wrong path bunadigereti aiga ng'ombe yege bekire kengere keligire nga taxpayer sai ge gara nebe kiroro kwanza kala nero gere yelo elikire nga ina pesa ina pesa kwanza ina pesa uyo ko kama igakoro kwa national treasury aigani ndoche asakale batebye ng'ombe yenga please behave beke mbwendonge timbuga tichinga kichi nyinge naye karwa mabere ng'ombe nere kare ko taranye kama goika kware konyetingani moko bwaterana family ngima mobogete timate dana goikereza ng'ombe bune njena ngalichire ng'ombe na mbona ngolichande na kama kia ng'ombe nere muturwa otaigwetio boke lakini yabe tere limwezi kwa boke ng'ombe nere mate kosoki buyale ime horse lakini nene nje ngamite kwanza chwa no mate ukama njitiranya ukama cha tana gotora tana gukama mabera na ranche tiaro ngende talinga kuru kidi dana kwanya kusibya ngondi bocharuka mate to binto kwanya kusibya ngondi bocharuka na kiki dana na mate ngondi bocharuka atake manya okonye musengori omwibuli arata ete ngondi esibwara ya asekorara yamanya kubichoria rie kare Nairobi University abo okonye minyo kibotuko na hicho kwanya aiga indoche ase gazeti ebagata bachigara nigo chibekire era ya ligire nga SBI International ende gurunga Falcon neroro Nyoro Construction Company ichine chiganye tamabera chiganye tamabera chigamba nchiri national treasury bwana leta ko kameto ereria ka company ntuto sibera kinoro cha se picture nto hiyo okay hawe gotogo cha gazeti ya The Daily Nation na rumo Rwanda no lega gote banga avoid bad company ati kama avoid bad company ya choya na bad company ekambuni yo ngwadene maana rona nyo kama kininganji kama vere una igoro nari naru chache ta igona bega neti naro tigadara tigira bu gorende igoro mwali tamave gaiga nindo chenga igakora kananga Kalonzo gabatebi kwa avoid bad company abako matebi gaiga nindo che nindigere tiga chibijeje na gutokora faces nto butwaro bwa nindo che bichama tieng nindo che rigiji nindo che abande muraba
na moinaga iga matango chenga bale abande bagaragara bwatu muchengo bagatenga welcome to better company bono oyunga lozo kana kurangirigu narora na msana mdaba dinaragu yense Professor Kithure Kindiki ogateba takorosa kumurangiria Kalonzo Musyoka wocha serikali bado gokorusi Kalonzo Musyoka moinaria kwakolire opposition actually bwate abantu key political parties Wiper as a political party ochiche kekia wamunyo DCP Democratic Citizens party omanya wocha Matiang'i okoba Gen Z emutaete bono Matiang'i gari talipati abwate lakini Matiang'i neli atakire yani nechinga kichiae umwana utakeire bono koike serikali yarolenga kitogo split abantu abatiga turabura Kalonzo Matiang'i era ni manyeteta okay lakini politics nenkong ibande ni maetenga tali raisi arakolega asine serikali bono kagusinya bakurigereria babande babi ngakibaka matengengi ngakikause kwata bako matengengi yani ukurwa amaraba utigara ibika umetendire kwa kaburugire chibando wata watengengi bande ibono ngwake tonyeti lakini digara baboli swali turasoka iskaziri kwa gajire mugondo muibuli tatageti ebande mukuburugire chibando chisogete muya chiri korekana chiri ne chinguru ibande itatakeriyo yake bukombe kareki ego bora kwa radio muibuli yuko nakuburugire kwa yakiro bukombe pati mbaya ese jombe tena amugondo simule ne discipline na baba soka wale mbogo wale kwa maana teneni kwanye someka yeliza mbili kwa yaka yaba je kazaide yomure wata bakero kenande kwata bane unko yari iga oji ko genda kugura yara na igwe mbyaro wakwa ni discipline yako robo kombo bwate kebako na bo nchurwa ekebage kegedire naye ekyo kebage yari gonjurwa kuchiali gaiga ndoche bakare goteba can you spell the Kenyan Arabic ekorekana ngabono ni chinse chia China na abaindi nigo batakire bono ikawa ku Kenya asekemerie chae bono gekororekana gusama chani bantu bechinse mechi batagaligo yatumika mono igo Kenya ikawa yachakire kugenda boindi engaseti ya the Standard page 12 editorial time to end kose chinga kicheikire Kiambu County bwenerete gukora umurobekano gusomogiro bwaba nyagitari gekogera nande goro ntwaroche ase abana bakure 136 lakini bono the same engaseti ya the Standard page 16 Kiambu County government advertise ya mabaga ndocha ya nyagitari specialist bono maete ano koigunga political goodwill kosego tegerera abananchi mwananchi first priority kero koma first priority ngo kurangalia abantu amwe karanse rumu matendire gusinya pi lakini yaikera ngabono totebe ne family na bego tokanga moigwana ini with your brother lakini asana are go pidie ikere moikwana nsegera mosolifu a problem ero for nini for future lakini bono ga strike igenderete moino ga bara badi bataisiri amabaga okay ese nyencho mugeni tekire chwe ande tubwaterero abagani babere tate toligererie omwari gwe chigazeti chigaiga asendo chigazeti ya The Daily Nation omurai bwense agetebicha kare no mokonyo ye no MCS gosomo waziri otenete ekigosori gose emicheza sense ya Kenya Salim Mvurya kare na abanyangongo aiga somo barona bokora abasacha gabara bake uyu musacha ndo chegaiga wanyonyi karora na basacha bande babira gaiga batatu kulinda basubati mu barwa basubati gole igoro na sibono muraibwense anyaliko bagakwene kinga mbachiko babakwaye chimilioni chiringi chimilioni 22 na banyaliko bakwaye chinyumba chiri chi affordable houses maega yokonyora amagena au kurwa ase ekiminano ki chimbero chia korekana mujo Tokyo ime ya Japan
affordable houses go sendo cheche ira ta half price bono lende bata tugunga bagwakanirwe nusu na barubarwe nusu kiri nara nande abaseneta bagukwana sana iguru ye umurobiri wa affordable housing astaro cheno ino museneta we county ya Nairobi nati naboliti amaboli galinga abambaga ni irina barubukuwa guchinyombe ekiagara teminiti nga faith keep yagon tabwati nyomba nabwati nyomba amenyete ikabo mchadara sana timaitinga chwea naro enyombe ine chiko bakonya gusembaga nilikuwa guchinyombe icho maete kero monta koliro bia twatebo koliro bia aba minyoki gose aba na sport worldwide ngoyo kubale bisa word gose bia wa kero baira ni rasichi country chao apart from we bia gwebi abanda abankokera bale Kenya yamanyo otatiga bono ntubugate inaitwa brand Kenya kanga bono iga no abantu abagutumia tize opportunity ba market Kenya bya chi investor chachicha gose ba opportunities jere chi country chito nko gata yo manepi kero umwana sport ya buire kero national anthem ikobuka na bo okweba chi siasa ya UDA na ODM na chupiri kwarabeka kando kwa ibubi yanga kweli Kenya yakole tubiya tuabe represented na ganiri sana national anthem ye chess world cup na Harambee Stars na ganyire na believe ntararu biko bwense kani ndole so ekenje ndoche negete kya ndoko beka politics ryoka gerase gati okay biya bono mwanchu murigereria twabelde na yesema biya bono twabera se gazeti chwe tima twesera na bwatu muganoye lakini tukolia Jumapili timu ya Shabana ne chikogosolia na bainkia maruba gurunga taska asigeti kelikia Kasarani ngoye yoni nyegene tenga bana ba minto baba toldi basabire bona matoke nguru ali gusi MSC ngoyo ne karoro na kirinda nale ndemisiyo Shabana boys litukulia Jumapili torane ase NSMU ya Kasarani tagetendi nyingonyora libaga tagetenkoro umugano mbwate nyayo lakini gari tenga mbaru setinyayo bakatebegende Kasarani I'm confirming subject to yatakire ko basoli bunyayo lakini ngayibunga mbate tegende Kasarani timaiti gose baje gusika tikarunda tocho twebe ocho tobobalie mesinto bwate na matokayo chwe mugano mbwate ngunyira Jumatatu okoba ya time lakini rende gendo kero kintaite tingo chutanipi yakoera ayo kulika TikTok gendo kero kyonta etente bitayana ga njeta baise kondo kakuru kid Diana tana kusiba ngondi mocharuka bata yo maana pi tana kolisi chingondi chiri amalenga kichiko chiko musumbua Jose ngona chingondi chinjira chia byoge takaroche ya chichia kawaida Diana to godil na ngondi mocharuka tiga gunda ara kurusi ororo again to kende you see I'm one of those people koboka maambi has never been a struggle for me and irasindwale it will never njanonte bya town yetumirane na panapa siga saa 9 na 20 chia maambi na bongo nyara kate sio fumu so minto ndira na koboka gusa 10 gosiba chieli eli yotanye sibe ya maya kuru kunyundo ende maritati otanye sibe teko manyeti ninje manyete ndire na koboka gusa 10 gosiba chisese kia karomire abana bakenda nini preps banya bagweta 5 wikambo ke saa 10 maya kuru kwa poro ende chui ende simba polo kate self omusominto abana baba boniga no kumako kya bwatara musengondi mocha ya baro bajo murigereria chwe itenda ai umulisia tubwato umulisia ito kwabaga igali tukulia nyongesa oleta esabato murubili ukuru kwa maigili esabato yekije Biblia lakini ande tuanyore umulisio ndole kulisia chiombe chimecharuka nande kwabera nechi sese ukirenda agatebi Diana koboka ngwana kwa umuchanda sale twatebaiga mulemye umuya taligo tuguta ekinde ebintu biri bya yali kolemera
kiranyo ligesa ligia bono tuika chinsa ibere tutete kuburi umurimi otaranyora ligesa akwenete gutuguta amakomba yego se bitonga bia nwanje kogoswa chinsa ibere ngo chuteli story nero toka kolete asigete timaheti nande ngakito kogamba mari egera banyibeke na bonda guchutelia ka clip gete abana inji baboleti tu crucial questions obole mu director kaguche okay buya kigimu mwancho muligerera kini tokoragenda se ebirengererio rero chuma chire mu buko chimessage abande montogo kolikiraga iganga gakimunye ba ko chiasoire bungakane paka sajinde de to kwanora nyore twakaniri wataba chiasoire umuntu bwa chiasoire aigane Soko TV umurubiri ne Soko bwa kire tigatogenda umutimo komoke tukoirana ngo twikaransa n'umunyagitali iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule kederebe sakogwa eba koboria kajomo ngino yako kuana korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabwati mangana agwanchereria mbabwati mangana ari yokobiza gose yogokenga ni yokomenderania ebago soki kerororo mwanchi muligereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omuligereria ntobe tokurigereria amabori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida ebagoteba ngo gose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetege Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni omwancho mulire Ensoko TV ngetaseni gya Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta mangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro perpetual machine na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi twaichanire korario kwa Edina na Manga Ongaga nigale Mukanemwel Ongaga Oroko numwana unyagusira Peter Ochako Mugeni na Esther Nyabonyi Onyoni mukamu muro unyagusira Ibrahim Oroko Mara na Eunice Nyakirario Oroko igale ngina Dan Mugeni Ongaga na boigo Sara Ongaga musubati mwabo Dominic Igara James Omoro
Dennis Okech abakuru kwa Nyabuto, Frank, Samuel, Tom, Daniel, Nyagusira Olfa, Judy, Jemima, Nyagusira Rose egati abande. Nigale kamati ya Mary, Jacqueline, Christine, Jessica abakuru kwa Nyabuke, Rebecca, Martha, Jane, Florence egati abande. Muka mumuru mwabo Nyagusira Joshua, Chacha, Oboke, Nyabuto, Monali, Honorable James Ouro Oroko, John, Origa, Marube, Ngare egati abande. Ngina moke Jefta, Sagini, Oyeyo, Sosi, Mosoti, Ontuga, Kerongo, Meshak egati abande. Umuberoye nigora rusi wenkendu ya kisi level 6 ritukolia la misi italikibere chomutinyi komi bumwako yoga bwichiru bibere 2025 na kwenigwa ijuma chitalikisa chomutinyo yoikomi umwako yoga asekenyero kya Nyansakya Nyamonge sublocation Bokeira Ward Nyamira County. Kurwensoko TV nigo twatumire amagombo kucyase amate abairi n'abasani banyagusira nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo choboncholia ligurito neliokokera nigotokobera ekero kwagulire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Aye tata suka, aye baba suka, aye gase ito suka. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa ngondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byensi inse yekiramekemo asedigurirense ikaseduka ya Uru Superstores asomo chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomo Kenya Uru Superstores yonyole bintebe. Enyegetani robotamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyegetani erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwataba nyegetani bo manyi boisaine. Bakurwali marwire ao asokolenga net machine chekerero obokore bwito nubo chinsemero ngebere na ukubara Mwancho muligeli bwensoko TV omurobeli nensoko bwakire gesamunye kende togaso abona asobo chenu
na igasobo chen togo swani go tukuligereri bo chen webirengereri ane mono mwancho muligereri tumanyete nga ubugima bono tomenyete nigo bwata mange tugwitire michando Diana konyorore torengereti abana ngakibaka gende school ase bali tora abaiboli konyorore abana ababande bali mureke bali kino baroche yanga gitumu ngusogetora asigeto kirogorwe abaiboli na barabwa abanyene kuika balesenga kiri baligereri ngaki emyaka yonse nakabansi eliyoba inheritance ngotigera abana banene eliye kwanyora abasani babo bachete bakagora ubulimo bakagaja gituka abwese gituka bagachete babekira abantu bakuru kuwapangaji ngwigwete cyose agatebaga kakwikemia kayaye atagetatwale chinyumba cyo bakombwa kombo ya matwale montabe ke bucheli liria rentie taraga no mate mbutolere java ojo rusana nigurwe serent danda mono nigo tole n'umunyagitari Kevin Bosire oyo ori umunyagitari bwo kurigereria mangana a mental awareness timaiti gose na psychologist ilite neli kongolira tigamweli bagaratu kwa ni mambi yabo abantu abategereri na abarigereti Ensoko TV ngo bakwani wakire bya asamari tangoro ko umunyagitari Bosire ase gusiye bamaite buna umunyagitari Bosire korwa Better Me rehabilitation ama Better Me rehab kiara ngora chanda se TV sana gukwana amangana mental health na amangana ya abantu bogotumia maru na mariogo yo gutindi na inde na kituranyare ko batuko barwali banyare ko rwase shide yo wamenyo bogima borobia okay tigango Diana ni wete Better Me Better aye Better Me Better inche tiante venga kiasi ke kusinga na kuchinche mete inso ko ira direct egina venga na kuchinche injora fadhali la lenge bia I was worse I'm now better Better Me ntubwate Mr Kevin okonyora abantu bale bene babwate chibuse kichabo bagutari binyoro abandi baguru therapists abandi bari ku psychologists abandi bari ku counselors bona category cure ngenda psychologist tumetinga innocent psychology itandire baute abosene obulingoria tendishwa lakini ngora igundenga obulingoria bwobongo ekero konyora bunande ganche di nabo kumanyanga Diana iga ayuko sawa na stressed okay ono psychologist na abanyagitari basto bagosomera obongo bw'abantu nakia abantu bakorengereri naki baigweta somo berobo n'ekitabi cyabo nakikire so ekera okorigereriga nabakomanya ngakiyo gosekera mo kwana nero iguno korengereri nabakomanya ngaki ekitabi cyawo kire na inde nakiwete ime yawo gosina bakora muno iwete ime yawo amanye go connect naki what events ki tiendreta so bugima bwao like nabantu togo study mind of the people and in that essence twarwali abantu abwate chishida cha obongo na indi mugoche mwamanyanga umuntu nabwate omuchando maybe gosina bwate stress keto kwa mental health nekero gukwana nere one on one gosene kero no nyene kwaligeriri innocent kana komatenga tolibuya mostly tori wote imonto na taribia etora laboto kora na toribia akindi na ndago interview bwerete gonde ina toribia kiagere karongo kolebo na ndocho toribia eko bateri professional magana yoburwali gale quite deep na magana ale abasona na imesana konyororo muntu chire soira sa mariogo yo butindi una whatever naboni go mugano monene urenga se gazeti ya the Standard ne syndicate yakorekana mungwano yomo agachieta agasoka na cocaine akairuka akagenda nero weekendse ya England kera cocaine yakogenda sense kamineyo abantu bachikonyora umuchando neke goliegeke gose no nyambali babe lakini anene moneke goliegeke kwanyorenga kiyemo muntu chire buna chinyasole chichikale chiro tumire nyasole ditukeli maikaranste gomanya wateri dina nyibirete ngombe yana
maetayo tamanyetira bokwegena dina akoreteki nairete ngomi alafu nandi nibinyoro turuete ntubwate gento gikorukwa oburwaire bokororekana ubuno bwe birengereri lakini twaboire bakamasabo bono tutagitura turusia nga kitokora tumanya because na bira tukinje tingwe manya ni bwato mu chando inche na soira so mu chando yo bwo gutumike ebinywegwa nga kiyamate ane yakore manya nga innocent birengereri bya koreki bya charukirake ase ukoira neriswari ryo ase society yaitogose African society abantu abange amangana yo rwere bwobongo ose mental illness ebakorana no most of them ebakorana no goroki goika baiche goika somo nyagitari bwobongo okonyora bareteire abaragori bareteire amasabo baratebira asa nyinge kero yas nyirepi nalio koiguba konya kobori mo advice ka bamanya gocha koiguna abanyagitari bobongo mbaro bono konyora there is no enough awareness na alafu stigma is associated na mental illness kusama roire yobonga bwate stigma wona abantu abange mbari go seek help kusembari ko open kokwa na namba bwate shideyo kwanyora kere cases chirichi yoto ikera njirichi abere chronic gose ya ikirase are uncontrollable buna ba umuntu abere violent or tebindo nini ochikwerwa maragoli bado mbago control baba akomoreta nyagitari na oyo sinyire karamu mungera lakini kero cases chirichi angeire iga ngora umwana otige school onge akunchinya sore bwe bisa tago chaka onge akoiba ibe bintu bade bye bakorana nyalebo morogire nyalebo korreiga nakegero to kwana gusie karo mostly ngo na gusina kwana nabantu ingo batebi tingo sana mental illness nini ngo kwana symptoms umwana squeeze okorongere kobaiga kwaro nyere kokole bintu bune bichita bibune na inere immunity ngire gotware shida ya ubongo usire ekero gukwanira igoro ya mental illness na maroira ya abutambi kara twange tobauti mipi muri yitu naria kumanyanga ntubwate mental illness na bigo boroiro bwa kawaida ntubwate na conditions amaroira each condition no boroiro na malaria bono a difference ese enchera yo kumanya oboroiro bwa mental illness ogoligereri etabi ego affect behavior etabi yo muntu ego shift from the normal to the abnormal yani muntu tabia ego change yaba etari kawaida yae na inere the easiest way yo kumanyana umuntu yongire gutware eshida yo borwere bwobongo buno muntu uri wese byongire gutigabwe muntu uri etuki ayo keep neat squeeze achiliete warare umuntu uri kwande kanisa ongere kwebisa konywa maro kwarare umuntu olenge kwe manage financially squeeze ago sawa chibesa amadeni wono yani etabia ekero kumobserve kora ya chenjiro so mwana kerali ugachirenga mapema squeeze agocha saa 5 dinde takora haraka kora ego affect behavior go se tabia omuntu kora tabia change to the negative to the abnormal scale there is an issue in mental health ibirengeri bibi ogosogo cha osalika kwembwa kwanyora no ne birengeri bya salikire watabire igentegetagane wa attribute ne amaryogo yo gutindya lakini ntobwate se chinga cyitome chando nerororo abakonyora tindi gutumeka maryogo yo gutindya sachinde na chite esenyomo inchira nero muntu ko liyo tarachaka unalitwa liko like composition yo tabago ike miaka 30 kwanyara kwahurire ndege unabona gens bakorengera ibintu binene ubugima mbubwate steps abantu bari bo ikabone birengera byaho byendare aitoko classify umuchando bunoyo wono mental illness ebwate ekero kurigere kwanza ekero kwanigoro yamalyogo yo gutindi either actually to mental illness gose umonda obwate mental illness otumia amaryogo yo gutindi go cop
gose muntu bwate stress kwanyora stress kuri nyumba mugochana no muswati gose kwa divorce ya happened kwa muntu ringe biyote ayo birengere bya muchanda or akera kunywa maru birengere lingo ngotulia bire kwa gose yonde akanyatu kunywa maru ne stare chisgara chinya sore nini chiasari obongo bwae ocha oba invento oba umuntu bwato burere bwobongo timwe byose nakwira neribya ayinkegerete kwira neribya ntubwate birengo kera na ruchinga kiemo konyora mu bagita marwa iraya yebirengerere Sixrovenia ne karo yetegitimate sinarikwa niribwe nyagitari actually tutaraira umahita abanyagitari ba India mbegeti kubo sibye kegambero bagatebe kubo cyage kulika marika kororekana bakari kogera ire bachaga ko imagine yegento getai so ndubwate Sixrovenia hallucination inchiroro paka abande bari babikira baruku babere dimension mugiruka dementia okay to guide yango through seme chande yo all no marere mental health are different categories uno bo kwa schizophrenia ebora as psychotic disorders aya nara go affect the muntu ngakiakora ebintu bolo bari bakora bamire go akwe gambi ochole ebintu oso ote abandu mbaro bakumunyoki gose onya korengeri ndagera ya bekiru esumu kwarere kerumure rumu imonya atachi kamera njira inje chirigereti obumbo ribokoro bo affect the psyche okanyora negento kitikiabikiru sesimya nege go inspire go bono okanyora etio no muntu bwate delusions gose hallucinations yani go interpret ebintu different from reality na indaroche reality ya ere delusion echenjeti injera go interpret bakana inda amine tinekene to koma na camera teyo maamini dubate psychotic disorders bunechwa kwana chiabo schizophrenia bipolar ibintu bunebyo alafu ndubate mood disorders chirichigwa affect mood kwanyoro muntu naro ingakigeta agogete ingakigeze kwanyora akolera kware ingakigete tari hari are very talkative ngakigeta akirete gose tari gosoka kuri nyumba mood ya ego shift kwarore mbaro bwate njiro chikoroku na njiro chichira a lot of different categories alafu gwacha na indendo bwata anxiety disorders anxiety bandario umuntu okonyora tari gotulia ayiwetanya gotara iga are restless kwarore gose umuntu awobwete kuri nendege gosa ebintu awobwete heights a lot of anxiety disorders kwanyora na indendo bwate ayakorukubuna ayagwa buna yobo gotwarote wa dementia na nini aya cognitive disorders awikiro kura bweka kanyora ngakienda gwikokuronya n'umungina gusomugara bakwebe ebintu takonyora nandi etariae memory asira takoba orientation tari aware ngayare okonyora na bware different categories ndocho ntoya tebanga mental well-being is an emerging issue that everyone should be concerned about. Many young people of today have opted to take drugs and substance abuse as a way of combating stress, but turns out to be the worst thing to venture into. We pray that the youth shun from drug and substance abuses and focus on alternative methods of dealing with stress. Mental health awareness is key. Keep lighting up. Na boy go mtakubuli nga kyo koromanye nga nimbwate stress mtaiga korukanga Renet na bakubuli nga kyo korera manye nga nabwate stress na ninga kyo kora atigane na stress yiyo okay wono na kyo abokora manye nabwate stress kwanza nere bweko aiguna as an individual umetendo umagitari tari role yani gocha society ko identify no na what stress or what stress kwanza yera when na ingo it's judging
umuntu goikero gweka iguna there are things jitari koenda buyaso bugima bwa ebintu byangire go change yani ebrengere byangire ko ba negative na a lot of anxiety yani ero chebintu mbiro bimuchandete obongo bwa ime kera igulebo na inde na bakoenda rebono muyagitari wobongo amukora assessment amanyengi the cause ose event ose ngento kikiagerete ngere konyora chishida bunecho cause mostly okonya stress erigo chayoka ego ngya situation a situation has to happen a event era negative one of the easiest way kwanza you identify na about the stress kwanza amanye igento ngero getari ko chibuya so bimabwa it's the easiest way yo kumenyana ndo what stress ekero umuntu akumanya okonyoranga nonye nabagaka bange usaba saya bange ntebe tu mwanya abantu twensi koyo umuntu abate stress namayithinga tindibuya lakini kwanyoranga abandi bakwibisa kwanyora abandi bengentiri kwanyora abandi umuntu akorara tu wacha koigunganya ribe naru arite negwete bobe nikige kogera bakubisa batari kukwana batari kwesokya eko kuna stigma mental health ebwata a lot of stigma nelina yani muntu tight koro kana na bwate every stress go say not only ekero muntu ikre akwengenta ikire level ya abwate high depression symptoms like ekero assess the depression levels go say amaswali naro tukobori na cure depressed kwanyora go score very high yani okonyora buna are depressive symptoms chikoro ku watabiro konyonsia okonyonsia yani go score highly kwanyora about severe depression some cases naro lire depression no burwire buri utali kwemanya you feel like oraye buya abantu naho bakorora lakini depression inabe kurukurwa so muntu uyu mumenyete nere because yo kumu accuse kirenga kyo komomochi na kwagere ndo giti yakora buna bano ili wateba rero doche mubegete kamera chikomurika ote neighbors akwendo na gukugamba kwanyora nonya naye wachakire kwa negative ko chia sumuruire buno tware iki family kinyinge chiko neglect abana babeso mu chando buna ino abanyagitari nakyo gosegeta abababo bale mu yo bamenyete nere because umuntu nabagutoka amenya jo umuntu agutoka ari none neighbor yae nabagutoka Nairobi tabuga ati ose musubati ko samenyete bweka lakini neighbor yae butamba bateba nero konyibere bintu byana no ataibere bono unlike other diseases kera bono mental illnesses ni magonjwa ya akili. Now we have the normal illnesses echibunu yarote na malaria, typhoid, nini, blood pressure, blood sugar. Unlike those conditions, mental illness is associated na it will affect the other people around you. Okonyoro muntu kerabwa se no borwere bwa sukari, oso borwere bwa pressure. Yes, they are amarwaire chronic diseases. The same way na mental illness is a chronic disease. Kwanyora kero muntu abwate sukari na pressure na bakonye manage rebweka without affecting the other people who around them. Lakini umuntu bwate borwere bwa mental illness okonyore family ngi manere go twara stress. Ngakyo yumwa babwate uborwere obwobongo gosenjereria behavior ya shift from the normal to abnormal kwanyore go affect everybody bali bara around them. Kwanza okonyora abayibuli mono buna the mothers okonyora even bakoba more stressed or closely kero wase symptoms chie abantu bari close na barabo konyana bari bandete go score highly in terms of the depressive symptoms. Wono konyora your brother ni mumete na erabata mental illness high chances na ngo affect them you are mental. Unlike many brother I got blood sugar okonyora blood sugar eteri go affect because ngikira baraba uyu ngwete blood sugar na manya tekera atakire kunyichinta tarichi yaye uyu ule mental tari gotaka mental kwanza tari kora usinabwate shida. That's the problem. Kera mental ya at first ere
tari stable so como convince kwanza na bwenete kutumia mariogo and most of them bakora they are better than you so it's somehow complicated. That's why treatment is go involve a lot of doctors and counseling. Medication and a lot of counseling. Na iwete mgo ka psychotic psychotherapy. It involves a lot of psychotherapy. Na bona psychotherapy ndio monto agucha ndio montagani iriache burungiga professionally achako koboria buna kukonya. Ako konyu psychotherapy. Na umete mora marwere oborwere wa mental illness tobora buna marwere yanda kawaida. Wona kiumo ndako mara mwate malaria ochako goika kare igure taribia science o ndoro muyagita o ende dispensary. Kwa hiyo mwate bangana utari kwenda bya events stress nini kwangere konyugo se kwangere koigwa maliogi gose ebintu ogotebya kwangere ko kuomania abantu ore mudi na bokorora na no bwenete korora munyagitari bwonge psychologist or psychiatrist. Lakini bono konyore shida neli abantu abangi kaerete korore psychologist gose korore psychiatrist ngoirerege kasana gose onyora ne family educated na rere ikero munyagitari bwongo bwango. Lakini family eliere wale maega level of education yereinse direct bakonyera pastor kwarebe gose batebaye ubwatwara ubwene nubago neglect gose bayate kwa rogiru bakominyokiase umuganga kyara inje abayarwera arongo teba tindigote tari bonse kyara barire mbaro bamanyire bagocha kondora tari bonse lakini abangi kero togwa seso konyora baratembire ebinte binge before bagoikere baratembire abaganga baratembire amasabo baratembire ebinte binge. Red flags inchiro red flags tinda amanye karabu bolingo bia so that umugusia amaje dati ndio minute linda gitaka sabe red flags chibuno umugusi watebira garamanya mwanchu muligiro lini gotole n'umunyagitari bwe clinic yako rugo better me nigo bakoligereria ebirengereri by'omuntu na asibone go bwiko bwense twarora umungwano yo masense ya America okogenda goro baiguru guchaka kumurira abantu banda masasi kurugurali twarorire gaiga Kenya abantu bagwita twarorire gaiga abantu bogusiye binyoru bito umuntu kwimoko kwendo gwita abantu bamwe bonse so umuchando bw'ebirengereri norororo na inchiroko yorora una daktari yatebire igokubwa ati bitambukirebyo tutaragenda bwango tukikona ko tebanga umuntu uyu isachindo orogirwe ligererie gentatebembwa okorora embu ya unchoreirie mwancho muligererie kubona bakora ng'umurwaire uyu natakirego ikiwa nigesambo kirongegana iriko irugyo tutagete torabanda ababwete libero okonyora maybe wa performiri wiyagendo gete yose gwachira zigete aboje nonyene simo okora nonyene mirimo tari gukwania akobiterete uyu nere no muchando bw'ibirengereria bwate mwancho muligererie teto no mutimo komoke tukoirana togendere koba na daktari Kevin Bosire obetami. Ebagoteba gose komwelio nero gose kabia maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni
Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena kuruncha kati kotera na reke buna kamono nda mateke ndoko kora lakini kugena kuno bukambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni na mani kironde ko simakuta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu kora mutu ni ture kamotu yo jeko kuna come to fulani na ndime ya Ensoko TV oboroso womo busi abangi na ruteke iririato kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asa mange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabutti@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali aroberi gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Omurigereria Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo gochikomera na inche ritkore juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chegukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi erietariane Linet Nyambane. Mirna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Oyo numuchakano bumuchakano ime ya Ensoko TV bunagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Ensoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali aroberi gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Omwanchu murigeria Ensoko TV igeta seni gi Ensoko TV ibwatira senge nchao gokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre koba kawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaya koru ritukuria Jumatatu mpaka ritukuria Jumapili cheni gongoro perpetual
machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi. Mwanchu muligirari chinsa ibere next kamera ongebere na isana ibere gotogendrete gukwana no munyagitari Kevin Bosire uyu kurwa ase clinic ku Better Me asagote abani gototagete tobe buya Better Me tobe buya kabisa togendete gukwana ase mambi yabono higuru ye uburwire bwebirengereria bwabiro muchando sana Diana nagotebinga montaga chiete gorova mu chu America agashuti umuntu agashuti go chance iga Kenya twarora abantu bagwita abantu unaboni ko mugano nororo bumungwano uri ku John Matara uri geti guswike gambiro rochaga iteto muswati umwaka uri iteto mutinyo mutangani gente getangani ko igo mujaji osomo na chibi nagateba genda muri amakora mental assessment muri amanye birengere bya emburunge bire lindo munyagitari nwara nataka kura mubolia because yotebirenga naboko ba stressed nabogotoka gwatumira amariogo yo gutindia nabono bantu nabarumbari nabarwo konyora bakeche tumunde nyadamwe mnero ne mental issue tigaturaro emiti iyo tubaye kagendera busyo okay bono timediri swali kwa bori wesinigore yandamwe mumberete kwirade egara tuwa manyanga nonye n'urende tumuire mube okonyaranga nonye nekero kwase utaye wachire no ne interview songo jealous jealous is an emotion you are ready it's an emotion one on the kwirokana ne mental illness equal from how somebody agogo perceive anya oko obwata maendero na bako agotaka kwe compare nae kwaruri it starts from the mind one over jealous about you. It's more of an emotion, but it's not a disease. It's a negative emotion. Ngakete nde point ya innocent kingo yementera ekero konyoranga no nyina asuri gusina sinyumba mino konyoranga muri gukwanirana gusigwanyoranga na achira semero mutini ko gukwani na ron challenge simbwate personally gose nabona gote ritwaro kwana before tonge studio na ukweresa buna ekero umuntu agocha obisi tago gukwanira sometimes to yirana negente kebekera litko kyagera nateba mangana you see okonyora umuntu events na chichigo affect mostly events kero umuntu ayeteire situation are negative for example divorce go affect ere na kiumonta go feel na in the what how the person thinks about life so the same way umuntu chitegoro bisi agakukwani buya dero chira obisi agechiri kwarore tutebe igora alinge nyumba balinge buya bachiete graduation yo mwana agacha agogeta tete yabantu about how that happened, a positive event happened to them. I got to obviously everything are excited alafu yani feeling about positive are more of excitement never be I go think positively but one of the things abarwanire butko no musachoye so muswati urwanire umusacha ta akerago cha mabigasi he has gone through a very negative event in his house mwaye wetere yendo getari gya kawaida chikoro kwa event situations situation ya atwara rero mambi gostete umuntu nyora let's use that example barwanire nyumba couples kerago chega sio konyora abwate what was through his mind a lot of illusions negative thinking a lot of stress quality one kwanyora how he feels are
the feeling abwate imeae nere go affect gaki ubwa abantu abandale baro nabo okonyora bona are angry kwarori there is sadness, there is a lot of frustration. When somebody is going through frustration, you don't expect to behave like somebody who came in the morning excited. So he can come to work about the emotion inside them, and this emotion starts from what he's going through in life. Even the reagwetera wononya wetera chilona wetera kikwarore obeire evicted mondare evicted wechama egasira kini go report but is evicted aseri gori nyumba mwae baraka dia sako be wono tagocha gasi agosekere buda kawaida kweza are frustrated kwarore but wono konyora the what he is going through will affect how he behaves around people. Mwanchu muligereri aigane Soko TV murubiri ne Soko bwakire togenda tukwana na Dr. Kevin Bosire uyore kurwase kliniki ya Betami itangani ntaite korasaba okwabera mwanchu muligereri tuamu expected Thaddeus Makoli mu director kurwase nsemo ya Nyangoba Tea Factory lakini agontebi igo anyorerwe no igento ikuru kwe jam Nairobi na sare kuikira paka ikao bisi yaito igondo chera asekuira chinga gichinyinge kitambache goika okonyora umurubiri itokoreke oarire tuigwana nere gere turubirie tororenga lituko kitocho kwanera lakini ninyegenete ng'umurimi bwecha lituko lia tichirimo wiki gocha ntubwate na ndumo director ndenere kurwa sensema ya Sang'anyi gomba chiko baba beronyo yo Thaddeus kagocha gere tuchiko ikaransa tukwanira igoro yecha igo mwanchu murigereri igo nasabire namusabire on his behalf ante binga musabire ukwabiranga umurimi olenge kuruchinsemo cha Nyangoba sachinde natagete koigwa ngi Thaddeus ya ukwana lakini atebire asare gaochereire igatakonyara koba kagwikirana gaiga na buna togendete nkwana yabono mambye gekora tulese kenyoro tubwate abantu ba minto babwate umuchando gwebirengerari ntutwe kabanyane ntubwate tali bali iskali tweka ntuli kwemanya munyagitari narango tatebya renga n'ichimbwe cyito chikororekana umuntu omanya na ntutagete komanya chinga kichingana nga kindanya ariko bankuru ali gunandingira ni robugima bwane and bande mbale umuchando yoko ba lifetime tumanya lakini go chase studio gaiga nabo kwa kesimi inamba 0788666663 egere tukwane na ya seyemo na ndira bugutuma SMS ibuli rindelio nsora twale go chia somo nyagitali ilianya ariko bakakwira ne likuruga iga ase studio namba yesimi nigere 078866 na ande amini 666 na ande 663 6 nigo chire sana omwali kutoka kolisa to kwa na 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba ito ya moiro 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba ya moiro nabo gasomtana ito Facebook no tribune Soko TV nabo gutumurwa karao so jumbe yago asomtana ito YouTube no tribune Soko TV no mtu Innocent yago tebiringo mu director ito takunyara wikirana se studio kolene ritkolinde bago tebanga ankyo ndiroro igo ngari tkolinde to sangenere tunyato kumanya bali beke merigie chainga ninkirete bakanyora kibeze chinke ose bonus ya inse yo mwako yo wechirubere 25 igonga ritkurinto chitonya to gusanga naende aseyemo tunyari to kwemanya daktari rende togendrete boruwali bono mwasoire are of course into kubuli ga mariyo mutumeka because into jaga kwenana baide muchando mu konsana mariyo na rutai wa across the counter Diana mariyo yo kurwali muchando gwebirengerari mariyo yo contaminate pregnancy ayunda yaro na manyire ngatingwa yo bate counter dokwayewa unless ko bwate prescription kuri aso munyagitali stages cyo chaka kubweni umuntu yo stages cyo kongya kurwali umuntu yechire from identification of the problem ekoba identified either na omonyene or the patient or the people around the patient but mostly the patient almost omorwaire tari konyara kumanyana na bwate shidere tari raisi ko detect abantu bara around surrounding yana bago detect na there is a problem then kereba a problem ya very identified omonto yore to as a Betami for example na gusindo Betami ndo wate ororo Betami nere gusi na Nairobi ando wate Betami Nairobi gaiga ngai modelo Torres State Jackserian
bono na gusimba maithe na kwanira mang'ana yu for more than 5 years morobire norongo kwana kira rituko about Better Me ere gusi gesonso tisaiti ya gesonso nyomaite daraja bosongo daraja 2 bosi yake gesonso na Nairobi abocha na eruti ya Lang'ata Road Ongata Rongai Kiserian na otorabu ntobwate astokorwali omonto obwate to admit bosogocha outpatient. One identification na, so karango tumia mfano Better Me ya gusi kwanza gesonso karabaro liye shide ingo ikwana maybe ase karango create awareness ase radio station go ase TV ingo kwana manganayo go se oitu akonyire agasoka ochire warodi yondo abwate shida buneyo omoteina asinaro akoro ku Better Me ose ase clinic ingero gekorwali abantu babwate shida bune yobongo kera achire bono twa like a normal hospital kero wachire kwa number 1 ikoro munyagitari waenda kwa roro munyagitari wakore wapimu ogopimu ngoro maite mental health ngopimu lakini mostly wono gopimu kerato wote ya ndongo pimu bale bao komizi mostly ndongo tumia blood work sana ndongo korusimanyi ngauna typhoid to gopime go se malaria eto go interview go se so that or naboto ko abaka report ya eto tumia questionnaire okubolia maswali na ki nga kiyo iwete situation ya una kiere nini na inde twako nini amachivu at the end of the kero tuwa test ribona tuwa questionnaire na maswali to lakini are clinical agutumika are international wale kero America la rokoboli with the same ne kero legal la rokoboli kero ko lia mabolyo maybe mwanchito moliga na barata kumanyanga amaboli nande no ekero montaro alta maisoko gende check up kote bigoli ngabara liga lyo bali lyonte binirenga ngakitiko na inu na maboli no mubwate ase inyagitari yenu ndochino mtoke gakubolinga Innocent Ndiana. Good topic. Daktari Bosire, my father lost a memory in that he was even asking me whose son am I. Now is it a mental disorder? What's the remedy? David Kisi. You area under cognitive disorders. Na abate bintu bwate different categories. Bono uyokonyora are in cognitive disorders. Mostly oranyora go fail ne category ya dementia go say delirium. So it's advisable and for us to know exactly what the problem is, at least by identify there's something unusual. Yendongero getari ya kawaida. Kwarore wono the next step amorete Better Me. Clinic Bosongo onyari Nairobi bamorete ga tumokore testing bono una nakwana tumopimele tumobori amaswali ayo tumoyo muchando umanyose muchando gari uya kegimo mwancho muligereri Nensoko TV tugenda tukwana na Dr. Kevin Bosire uyu kurwa se clinic ya Better Me gagenda tukotebanga muchando gwebirengereri litangani ni gokoligerwa sembwa na senchire abena na kyotetebanga nabo konyara ko bago kwana na intugo chaga gase studio totagetoboli gekogera enkwane ye getulingete twensi ayo liskali mwancho muligereri na intu abatolese studio gekogera na wera tokeli swali ndiro bwate buna bona ili David yaboliri nabo konyara ko bago toma SMS yawo bosogenda ali sensemo ya WhatsApp tutumire message ne namba ito ye studio nigere 0788 nande 6666663 ngagerete ngona kororekanira abwese screen ya oroka nande yagenda yana koroka yagenda nambe yuna bugwaka esimigo chaga iga ubuli umunyagitari nibolio eli mogosabere igoro yo muchando togendete gukwanero mental health osensa chinde kwarengeretira buranyoro ndi narubangete kogenda bukato igoro araburi siwalirimo iga manyore kwa mokonyere kogera emechandere asenseye gwikirera abantu kwanyora barigereri baranga setayo oranga igasa ikire no omoeli wense lakini kwanyora ngobo sobo gatagati obo munyagitari naroro okonyara ko bagagokonya ndoje no nkorga iga asuyo mtate banga ekera konyora bwatu muchando yo inkyura be ko gukora onyare go kweba gusura nyare ko crossmento yago ebengia.
wone kiara yuko kumwira ni riboli raisi kwanza kero kwaro ndigo obunoburwaire ndete kwanza mental illness erwe kale bunoburwaire bonde bwa kawaida. Okay. The steps uko ira korwali uburwaire bwa kawaida na the steps uko ira korwali uburwaire bwa mental illness. Okay. For example, what if malaria bwate giare gukora ariko ende dispensary. Okay. Kwarore bona ishida ya si dispensary ya level 3 go chinsenji bwati banyagitari specialist bo bongo. Kwarore bona go ikato in the private sector uside a higher level ya treatment. Okay. Go ikali yo muyagitari amorole amanye identify shida korwe amwe interventions. Ngagitebe gakuburia nga activities inchoro aranyarega kuengage ekera bwate stress other than kogenda se korno munyagitari. Koenda so munyagitari is the first activity. Bona. Tangani na cheki activity entangani umeze koetere shortcut sometimes la bogo tema abantu ngote ibare kero iwete yakora yoga karaiki kora gera somo ya gitari akorore amayogo tebi angiyo gutokora ainda ko bentere echo chiabo yoga na nini, those are homework. Okay. Tochiche bono nararorire chia amararia gokorekana konyora chinyagita timathi usine nyagitari ndateba I don't know okonyora bagoteba babigete billboard ng'omwana ogukwo iboire natakeire koe wa maigirio gete nanda amenterwo bongo egeregera ko de school abugate bwango bariyogo naroro yo commentero monte birengererio bwata bwango ji sentence. Okay, amariyogo bula itaye yoko ya komentara obongo akinaro yo maintain gosogo ogokora memory yao ebe active supplements. Okay. Lakini tayo no koegu a comment obongo but ngo randa marali bagateba nga notete go improve omwana ogachi ko perform school buya I think no na kwara igure binteka nebe made commercials for conversion purposes wasikore ta dini go ikobeke gento geko ngusabantu. Okay. Lakini malio go tayo a comment abongo nelie ora ara boost your memory to ebe bintu biri wasomeri bwango. Okay. But of which utari go encourage omuntu atumie amario go supplement endili kiara ende rata ko endere kutumia. What is the implication ekero konyora nabona abange bateba abana bake by the way muna naroche tidigo kwana asigete na igwete litangaze likora ligongo mwana menterwo nandeli arenge on a very serious national radio libe kiroro implication iri guchya somwana omokeka mino yo irirwe as a therapist nature therapies chio commento bongo gusikoe gwa mariogo koe gwa mariogo because batetenga mbaka bwatenchire yemo bakuigore birengere byo mwana oyo anyore anene mono bari gotebe SSN through medication. Yes. Okay. Abunga ite supplements wago promote supplements chira boost your memory go se chira konye comment over alertness mental. Lakini mariogo sai yako increase your IQ osara increase na kiokorengere ni yara maintain. Okay. Bono ndo chile makiritira mora kuboringa ekero musani wane se family member gontebinga ngo chiri kwerusyo bo moyo ninki ngadi go kolege ntegetangani atare rusyo bo moyo irinyari nkomokonya. Okay, ekero kwerusyo bo moyo suicide ekero ego cha the implication ekero monta chokora suicide. The first thing eri toko mayano monzo ya are in a major depressive state. Abwata major depressive disorder. Okay. Kwarori suicide is associated na high depression levels. Omwe tomokore test ya depression ago score almost 100%. Oikire omwe where there is no meaning in life and there is no nini. So suicide is it's an emergency. Kwarori again that when to koratari era amokore counseling ikiare tari professional wasitari na rangeli chief
It's a medical emergency ika aligi mental health practitioner. Okay. Either akechisi online help ya gakonyorwa gose abamu minyo kinyagita. Noje the same way umuntu atware accident. Ago blade au minyo kinyagitari with speed. The same way suicide lead to death. Etoko minyo kimuntu what a physical accident unyagitari tokonye owe mabwaye kwarore na suicide leads to death nerego umuntu agweita kwarore bwana bweto ubonete ko muira nere nyagitari with emergency muchando yo no role lifetime most mental illness renate very chronic. It's a chronic disease. Some mental illnesses are chronic. Jiro situational. And then jiro chronic. Okomenya na borobu aso. Okomenya na borobu aso mabwa obwensi. Onde turacha se chiskuru cheito. Okonyororinga na abana babo kiri banyoru mwabu bwengentri. Tuhene no ni university. Chiro chungyo kagete bakaniti gukora ko reduce suicidal cases ko se mental health banyari ko yerosbi. Kwanza mabwana kumanya a lot of facts about mental illness. Una the latest research egoteba 1 out of 4 Kenyans are depressed. 1 out of 4. Iganya sore bane go you know in a meeting of 4 people one is depressed. So a quarter of the Kenyan population is depressed. Kwarole oyotore abantu 50 million Kenya population approximately 50 million. You got 12.5 million people. A mental health practitioner. So it's that information just go to university chimanye so that to take intervention you go integrate the mental health programs in their schools go say balike jiskuru juvenile korika a lot of mental health practitioners or role na baligete security guards baligete nurses in bawata clinics ama abuchi university una for example na linge mo into abata dispensary kia bakabana Nairobi no na linge masters in agitari nero yeah students kwarori so they should integrate the apart from gotwara nurses na clinical officers bagwene gotwara psychologists na psychiatrists the same way na police force na roche another nini suggestions chiko na lubuna ebwene gotwara a lot of mental health practitioners work now in the police service. Okay. Buna ibone psychologist sio ko make sure ngango kirotore mental awareness. No inalia se kinyerukiago tokoni lichi school. Jabono mete focus ya nera saba gusi wa minto. Kiagera Nairobi ga ntorongo koratore egasi bato nyora you obotaka charity ekogera it begins at home nze abangi korugusi tari abantu na bakorgeriye TV ga tindi mogeri asibale ngoenda tore bakachinga cyabo ngokora tore home visits na obagote ekero munta akiresi migocha ko inquire na mbobwate umuntu gwate shida ya amarwire yobongo kyarando begeta a lot of nini awareness nendreta se local channels Roje Nairobi ga inje timbegeti ni national television goseki of which begete local kwarore na inde better mie yangerete Nairobi ga kwarore lakini inganya kubeka local awareness dili bagante yaya wikoru si Nairobi betabi otobekire ende gusi kwarole ukabeka gusi alafu matangaza hiyo tobegeta as local radio stations chagusi na pia asa bakore TV abagusi na inde buna ga Soko TV okora abagusi bakoligereri ine refocus yeto yeah mwanchu muligereri nigotogendete gotegera kurwa somenye gitali kurukunga Kevin Bosire nigarumo director update me otebire nigaire torosagio rwa sechinsemo chitu chiagusina na mona sagoteba no kuligeri na korobo chenu wibirengereri bwa keranire buya
nigento kilia teba ngani mbwe kuligereri guntu ateba bwa kesimi tiga flash na rale mo flash kesimi agara tukwana na rase ya maseya mo nambia mo bali mwenda tegutuma mabulino iliyo tujara ko batoko manyania asemambia bono kilie kurukunga no bochenu bwe birengereri na kende kiliyo ratoke kukubolia na botoka no bwato murweiro bosi bete chinko ali nyomba butana kuigorera na bokuboli Kevin nga umurweiro yo lende nga kingo je kumurusichinga talechi maete mbaroro paka konyora kurusilwe nyomba amabati ngabwangire ko runyomba bono barengera ringa bakurusia amabati ngomuntu na atabubuke kibanda babwenta bakora aya bonekero barurire emetando buneyu buna bwate babasibire nyomba kyarata ikine abange twanyorire bakoyi korunche nyomba cyaba basibire kyagere bara kero oikago sibu no montore very aggressive and violent obasinyire ubuno mfano naro koruense moya gusia linta tebengai yesesi bibuna emergency umuntu uyo murwairo abangete ko tagora chinyomba ibitimerangu amabati akorusie biro nyomba ko bibuna mostly bonere associated ne condition ekoro ku bipolar ko nyo umuntu abwata high energy level mwanjire mbwate simi tuma ko gende tigo Helen Soko TV Bwakire na butukwanira wajene mbarana na kiri ya kwa none kuma tebero no wajene no dingana ko ndende na buchese tae ono ikamburo wajene wotakiro ko wajene wasabe wajakira kwanza kuri nyomba kwa masoka isiko amaene wana wajene wajene ngungana bakona ndo ikawanto korana no wajene wonde baka wajwara tuitamna ndimo no waitawa gusia ne nyomba jijo wajene dina jejena jitora jisingatira ndo singatira nyama jitora jitiga wana jamoni nara ile na terombe wana basabeli tuli ile basabiki si pia de toba mwekenya so sporti stazini ito kala tutenge birengera byage kero ko nyoranga na ene nyomba abantu bomanire kwa nyoranga baitanire nyomba wanu matrero dende mate squeeze ngimna lidikare gendo monya na matangani lero muntu kera mwagosa nile mwikarasa mwakwana lero mate no mwana lero mate bana ba kulina tatu akirose mama sema mwakirita ona kendo kiruma tingi kiarwa se bongo bwabana amaene ona bakira bakomona tata na agitema mu sema mana agite tata segete ona kero nyomba yigira nese yere bono mbiye mwanya korera kugeresa abana bataro kigira ne morero witubandurere ne witubare kakimurari ya gaki rero no kubonera nayo mwikarasa mwasoro bo magana yerayo mbiya mo sana aya mbiya mo none ro mwego bakina na mama watoto fitu kurisa mujenyangoso asante sana okay kokwana twarenge bali bono kwanyora buna wate abotakwana sigete sekenyoro manyete chinyomba kwanyora umuntu urusiri nonya ne mabati wate ngomuntu bono usinyire tutayitaru nyomba ngakibone amatebwe nete kubwatera negere ero ngomurwairo yonyoro nyagitari aya bono konyora umurero bundo yina babantu bako mwobo kwanza familia na beko mwobo ikyara kera ikireigo baka agwesekera nyomba gusa gutumia chinguru nabantu ngobo abari igento buneke sana na bara korre igento getarikia kyabera abange bakore tubasibire chingori ose endwe to advice niba moko muhandle mutige totome abantu kor better me ose any other mental facility ose go practice amangana yo korwali ya marwere yobongo waache kumoi lakini muko nyara beko bara abandi babetira abandi meyu abandi babatigire chingoma chinti abandi baitira umuntu kabisa ndibona kero ogotoma abantu bachikoyo murwaire korwinka ogotoma driver egari egas kwanza bakwenda nero driver psychologist psychiatric nurse ne security guard huikababo at least we go to those 4 professionals bara mo bakwenda kumoi so the psychiatric nurse name ite ko muhando yes kara nchiranda bwate simie turaiwe kerengere kyo murigerere nere okay Helen Soko TV Helen Soko TV
Hello. Kwana neri ogi? Tengo igweti ndibo riri aho tingo nyara kurikerania. Okay. Esimya enere nsake. Ntokonyara kwa okora nabwo atelibol naba agwaka nande gosalike SMS ndoche chitigarizita ikaisatu munyagitari nchito mugenda tabire nga ego mugutoma security guards nurse mwatebire psychologist abantu abonse ngage baji go disamu umuntu yobete bubike nyoro tigaga ire tedayana nabwo atesimye go chichagabu araye bwata and then tomaye ko gendera busio kagitinga yana chitka timo munyagitari tagende oteya kegara njema nyetenga umuntu uri abwate chinguru kera ikirigagu nani nabako bamumisana wemwenzi mukorenti yana abwate na SBA Hera Soko TV. Hera Soko TV. Hello. Nani nche umurigereria. Inga gitenga tinkari. Timo igweti umurigereria tiambwa tiyende. Hera Soko TV. Wakire buya bararia. Wakire buya umurigereria. Moraria bwakire buya. Bwakire ngo kwana mere. Ngoro kumwe yodiemo. Kurwari. Ngo kwana ndi kururwa haka Nairobi lakini nje nkango rubasi. Ribori ya nare kubori munyagikari ndiri nati. Otiense me ria nkabo kakire na karolizo mungwana gitoka rero bo barimo ira. Alafu okubalimo bwana bwateka kidogo na ndojo banomo lita na atete gokorera bwito umwana wa yara kwa kinete intera rakwa aribo nari kubori ngati atemti ongo na ruru muntu kare barimo ndojo banomo kabisa ondo negero kubalimo kwa kaimo geta korera no monta tete morele botine ngati ogoranya kwa identify umuntu from a distance umwe maje. Asante sana. Haya pia mahabara. Liboli ligia. Anaigule. Unao ataba buna umuntu korungali sobo. Linda alibuya. Lindo nando babubuacha. Lindo babuya linda agaikana agatindera umwana insaga ko mahete gusinga tabarenge ngere chibando chichi basomoli ufarimo bugo bugo cyaba tabanga gusengiri chibando chikoruse kendo ngari emwa nemit so injeri endamwira ngiribuna ekaro monta abera identified nabo ate shida yobongo abwenete kuirwa sumunyagitari amorole. Okay. Tari na inde moraga ya morole na inde na buatulire. Na inde buacha. And most of these conditions long term. Okay. Wana wakora na symptoms chake ile. Lakini na inde chia irana. Okay. Abinge garo bwate malaria ndiro ko igole buya inde ko se pressure ndiro no tanywa malio ko igole buya linde ya shoot. Okay. Kiagerere a long term condition. Gomo chando webirengereryo munyagitari na rurarigereri agatebi ngomuchando yo ngekaki urarwaribu abange bagateba ko ba long term nonye nditwa gatebi ngomuntu gatumire nyasore ko ba long term gorende bintu binde biritona goitana ngabu ngaya nyare bonsalire tio mwana munyagitari no ara kuru Kevin Bosira sabe ndetako tatebi nga kitubwenete komenya na kokonya na sinchire buke na boliri muri mwanchita muri ya boarding. How can such mental health problems be controlled? Akolokwa Jared from Kitengela. Nakichira controlled such cases. They have happened already. Ama prevention. Correct. And the what prevent now what control at a preventative state go create awareness to the younger population what they were exposed to even the recovered mental illnesses. Kaya to whatever drugs
ngoreta chire mental illness they play a bigger role with the chair maintain. So nabo to prevent by create awareness in schools, universities, abantu batumia mariogo yogotindi na amaru. Ose bali babwate mental illnesses na batoko batebi ko prevent nchi prolong to abaira ba for rehabilitation kwarore na ko barwali baira na buya baba better me or a better person na indoira na society kera angeire ko ba korwaligu to a control shide ya teko ba in a society na normal society to abarusia society to abareta nyagisari to abarwali baira na baba buya so that to aba discharge baenda ngabali buya bagutumia maybe amalio gaya ya nyagitari. Okay, digenda rakubuli daktari ngange tuli gukora ko ngwane ndoche gebete tense lakini bono lini biro na biro bya minyokire umuntu wire bwe birengerali ngwambukira buri uri hereditary mbore hereditary darusia ngere lyo mwana one kabisa haile yani bore there is a psychotic gene so bono nyo muntu wate daktari kero kwira ndi boli elio esa uri nande iri ngone ntiriri machitsuko lichera yendo ngirwa batebanga onye family ya no muntu bwengentete umuntu amonte ngenta true stress gusese magana se ya depression ngana ndu ko muntu ngente ko nyara ngi family ye kero muntu ngentire bawo batebanga nyare benengentete gawo na nabo gutwiranire wono na kinate bana oburore obwobongo bubwate genetics play a bigger role mental illness na bokonyoro umuntu efa umuntu kerogo charanya gitari goikangwa story sana kumenya if you are from your great grandfather your family tree ase egesa kukeino ultimate zegina kia egesa ku goro ta dini chisokoro gochaise ose mbando mbaro babwate shida buneyu so kwanyora onye okorwe family yabanto bogo tumia babwata depression ose na suicide ego happen suicide is a result of depression eliere chronic na nateva major depressive disorder karo munda ikire major depressive disorder na liako abange depression ego take over bono konyore family ebwate kere babwate mundo bwate the major depressive disorder wa commit suicide na wakonyora abana babo offspring mbare likely na inde osokonyora abanzo ari babwate shide iyo muno yate waka isi mikorurwaka no balimo igaiga kwanyora buna na inde etoko batebi kero bagocha abana babo gose kero bakorwaliwe gwase itore buna abana bayinomba mwene tukutumia drugs bunenya sore kyagera mubwate eshida ya psychotic gene erime ino mubwate kero mubwate family ne bwate kwanzo borere bwobongo alafu abaina baino batumia enyasore obongo bwabo korukere bwango kubuga abana bande bari bakorwe family batabwati abantu babwate shida yobo daktari swariano ryo moerio inki abune psychologist bano kubwata ubumenyibo ncyuka kitabantu baminto barakore enari batari koyenyora so muchando yo mental health abantu baminto egendo barakore ekara bwate shida mental illness bagwenete gusika immediate help kyara marwere amange yobongo ngonyara ariko rwali gwata an early stage lakini kwanyora mostly to asogotebekene tokonyo ngoseno nesinya kitashirichigo deal na mental illnesses gose mental health okonyora kese chirito chigo tochera njirichi ara iregeka ko gokonyeka cyasigira sekenyoro abande bakango yana turi tu ikurwa se police station bayire babwatire police batahare tabwati shido no monzo bomento yani egeka kabaje ko moya itsa mental illness ngora iregeka mwancho muligirali twakwana na Kevin Bosire o better me
kurwe mambi buna twachagete twabwatemero belie menge anene mono twachagete chinsa 12 mambi Diana maine rero twataba tukubike birugo gaiga twense tukwane no munyagitari tware interactions chine se mambi yabono mbiyamono tutara umunyagitari yakwane nindo cyo musulubige so taba kurwa chinsa mo chirichia na kuru City Salams Club agataba go ikasobo gachuba nigagataba watching live nindo cyo Kevin Wokombo watching live kurwa bwa mwagamo egoteba egotokanya Geita na nindo jecheria kirubo kurwa chinsemo chiria bateba chema chengumbu kurman Mabahirin Kingdom na bateba all the way go chisobo ere chinsemo cha Kisii County ase agateba watching Ensoko TV live Barnabas Kebaso no are senseme yega nindo che erikibosire nere erikosoro agateba watching live kurwa chinsemo chiria ne tindara ya irukire gakara chigo cha chiko iruka dana rango chimese cyo senchiroro Semo ya na gutebanga niko na my uncle akona shida please Barnabas Ratemo ngagitinga nabo mo nyagitari to aguse psychologist itana agagotoye namba yae agagu oya ko gusanganera gutebanga uncle ya nabo atumuchando gutara teba muchando kila kinda bakwana nera semo nabo agutebanga where are your offices located nere Dr. Jared Okonga kubulinga ya facilitation rehabilitation services chago chire located igaso mu Nairobi nabo igote morning Jared Konga na watching live ndate banga bwakire Ensoko TV nere Dorcas Nyanchama ndo chimba ndete ko bwati umurubire bigase na baite studio ngayite na ibagingo iraneria amabuli no boigo mwanchito mudira kwa bolia na baote banga daktari otebire biyamono ebuno boseme bya sana na bega oteba Innocent and Diana in a good topic sana na bega Ensoko TV awotebangere bari no atkalite gali asichae atebanga chae ya sirire pi kurasi tundubali na mbono yikaligo itirwa gitenga nyangiri omugeni itanya ko kasi studio agana abairera mugani chae lakini batebanga litkolinde ndiroro mu chikunya mokwerera amabulino kigakirindo kibuka sumtandao oito o Facebook kuna chikitiko gotera butuma ujumbe yabo ndo chemo atumire ujumbe cheno awotebanga Bonfenja mobisa kurwa kirwa na ndimo yomorobere wikomoera Steven Mweresa watching you from Europe Kisumu City omugo bakinami awotebanga pamoja nigati abari na nyonde uchumbe chabo indo cheline timokoba tibu byo tabe from Utawala Mihango eno konyancha agateba nere gale chinsemo chirichia tatebetia sala kina agateba mbiamano Calvin Nyagucha agateba kuri UK Justin Gisairo komo kurwa chinsemo mbake mukoli Gladys Kemunto agateba mbiamano so munyagitari kuri chinsemo cyolulunga Narok Bwetinga Senior Dennis kurwa Motembe Bwetinga Senior na Junior tuko pamoja nindoje Justin Gisairo nindoje Glisa Kemunto Natasha Mcute Benjamin Mwana Thomas nindocho mugaka gechokero byamono na ningenda takora ima kurwa chinsemo chirichia Nairobi ataba South B ataba getting you loud and clear Kevin Yokombo Christopher Tandi Isaac Omweno Omoza permanent ya ataba ratali kurwa sobo sa ni gale permanent kuruchinsemo chabo machoga brabu niko ndani watching live from Nairobi Kibera showground mbiyamono na ntwaro chomonto omuyana alengoro omuyigwa bakinami orenge Wycliffe no mulikito gare batabanga muchando bwibirengero lini gore tire umwatekano ase chi family chinyinge Bonfenja mubisa Honorable James Arasa ye Oyagi no yonigale ase chinsemo chirichia America nindoche Nyabotobe comedian ataba good morning Ensoko family God is great na tumeona siku njema Stella Onderi Eric Nyang'au Eric Osoro yana abange Esther Omoenerwa Monerwa ilitelinda tacha kuri manya Diana Monerwa bodumene manyi nabange umunyagitari baga ateba sagotoka ekoroboligwe na nabukurwe namba egere conversation yegendere no muligererige kogera magana yewe kuburwalia nigatagete ndikiro muntu natagite abebiya na maene ase ga Nairobi togotoka chisetia ogoche route ya Ngatarunga Xerian na otore from entry ya Xerian on your way to Isinya we are like 5 minutes from Kiserian town okay better me okay na asegusie torege sonso gesonso ere ogo Kisii town oche daraja mbili bosi yake
etorange na Manduku residence olio renge mpia Nyaribari Masaba otoranga abunere as abali bamaitase emuchio yore etore neighbors Better Me namba yesimi namba yesimi abange na batayi bwata sobwango ko nabonda abatay kwanza onyodete ko eliete ko kwari manyire igo Better Me rehabilitation naboko wase Better Me treatment center naboko research ase Google bokoretere number direct lakini namba itere 07 06 380 913 nande irode libo 0706 380 913 lakini Google Better Me treatment center gose Better Me rehabilitation naboko nyore number direct biya kigumwancho mulili twakwane na Dr. Kevin Bosire oyo ni gale psychologist na atemere kulikwane liete Diana psychologist na ndindi ataweza psychiatric Johnson tena wango nyara uchi na psychologist na alikwane rubia tari kwa okay biya kigima twabere daye kurubuna chialinge chinsa 12 cha mambia wono twikire chinsa isato nigitege 13 cha bana mambia anamono togote byo mwancho muligereria ndonsi ya sore gendra bakora kila lituko na ndo manyaiga bugima bwao nayo kubunchora ibwe komenyene nayo goteba nko bure better you onde tayo cha gugunchorera ubugima bwao mutu gotora boro gusegeta nayo raboro gonsegeta neka gwansegetire ngokonye encherende onyore chingurwo moyeso kera kwanyolero moyeso usuke busyo eliagara kwabekire omoyeso uyu nande wasukire busyo nabakonyora kwabere ubiya namaine nabiguma nchito magere na nchitika ngwakire ngambia mono nandi tukaturasa bukwabera ni maitenga mwe sano mugeni tase studio mo director sesemerie chae ni maitenga namo mocho asentu tutarawikirania akindi nasabo kwabera na ndu twasabiro kwabera tatebanga gwikato cyo tusange na ye masemo nyari gukwimanya ni kibura buru kiri kigende tokone kiwase SMRye chae ni mete mwabiri mo kubolya mabolyo kuri na mabolyo no mwanchito muligeria ndiberi kuiranirwa no bego konyora lichibo kiairete bonus yaga serigolirense mo director tenatete ngana chache tukolinde na nento historiento yondega gatunya tusamge masemo kikati bego gwakira ngambia mono kwagende busangana itwe agasane go to follow gali Facebook ugatene go to follow YouTube TikTok Uden Soko TV na ntote banga kiragire taseni namba ya moge gwanchira ibno mugusi kwanyara bakwena na ebirengera byago nabayigo eriogiri yago lichinga kiciri ndagitumo genitago kwaniga gubene tunyere tugo kora bono na nchenda tebe Santia se go participate go se ko ligererie Soko TV na umoko nyora mafunza mangi na mangana mangi alia endreta subo ngino korwa se afya bakabunangi weta abande batete kuigwa mangana yechai na mwarigerie station y'Ensoko TV na inde kerobo bali babwate shide ya marore yobonko na gutumia maru na mayogo yogotindi abasari oyima bwa rukorwo obuya bwa endobobe it's 32 late na bogo chas Better Me na gutokonyara korwali obugima bwao borukorwo bobe na inde bwira nego chas obuya eriyo nyare ko ba komenya obugima bubwate imana gusa meaningful life okay amos ke batimbi ya mono night wakoreire babata ba seino gwegerekia amini seino gere gusima wa warakini gore chinsema chia Kiambu puya mono ko basumurubiri elitalia Innocent Onyango na nabekerere siminse na gwatai bye bye Ancho wanchito mwigiririe tena Diana Ndemo tindabikira siminse bado lakini yamotenga bye bye na ndembi ya mona sugusangana ntasomoro bire Nsoko bwakire kinga kibune kigachi abutambe tome nande asomoro bire ritore ya Jumatatu buna butambe tunyari to gusanga tunyari to kumanya nabo kwigwa eriugiri yago nekerengerero kyago genda bucengere miro bire tumegeta sengen Nsoko TV na roboro subo muksi buna butambe ntwanjite bune geta seni gen Nsoko TV